Alright. Das war komisch. Hi, herzlich willkommen. Na? Also, Leute, also, ne? Arschloch. Ja, das bin ich in der Tat. So, herzlich willkommen zu Livestream. Ich bin heute für euch zurück das Spiel. Episode 1. Und ich bin ein bisschen tot heute. Ich hoffe, das ist okay. Ich hoffe, es klappt. Oh, ja, also ich bin echt ein bisschen, boah, ich weiß nicht, die Hitze macht mich, glaube ich, ein bisschen, erdrückt mich ein bisschen. Ich habe auch ein bisschen Kopfschmerzen. Hab jetzt schon was eingenommen. Mal gucken, ob das was bringt. Wenn nicht, dann Pech. Aber heute ist es ja nicht so ein brutaler Stream, ja. Kein 6-Stunden-Stream. Und auch kein, weiß ich nicht, Dark Souls-Stream, sondern einfach ganz entspannt, einfach nur so ein Point-and-Click-Adventure spielen für Persona 5. Für, weiß ich nicht, irgendwas zwischen 2 und 3 Stunden wahrscheinlich. Und ja, ich hab Bock. Ne? Wir spielen jetzt auf jeden Fall die PS4-Version und wie ihr bereits angekündigt, möchte ich sehr gerne alle Trophäen und ich habe ja auch schon den Trophäenleitfaden offen, den du mir geschickt hast übrigens. Ja, ja, ich hoffe, der ist gut. Wenn nicht, wenn ich irgendeine Trophäe verpasse, das ist ganz allein deine Schuld. So. Danke für den Raid. Ja, danke für den Raid. Ich habe auch eben so, weißt du, bis eben noch hier Videos. Shoutout. Bis eben wurde ich noch. Was wollte ich gerade sagen? War eh kein guter Stream. Okay. Was wollte ich denn gerade sagen? Ich habe noch, keine Ahnung, Videos betitelt hier, noch ein bisschen rumgesessen. Ist mir eingefallen, um ungefähr 5 vor oder so. Ich muss auch die Playstation rüberholen. Ich kann ja nicht einfach so auf Start drücken. Gut. Lass uns anfangen. Ich habe eben schon mal präventiv X gedrückt. Das hat da ungefähr 2 Minuten gedauert, bis ich endlich mal in dieses scheiß Menü kam. Also es wird ein bisschen dauern. Währenddessen kann ich ja schon mal den Trophäenleitfaden. Oh, jetzt ging schneller. Den Trophäenleitfaden checken. Also. Ich sehe jetzt unterschiedliche Bilder. Ja, oh, guck mal hier. Können wir schon ein bisschen spoilern lassen. Video abspielen. Gut, ja, ne? Also. Es wird doch hier auch irgendwie so beschrieben. Okay. Okay. Ich guck gerade schon mal. Wurde hier nicht irgendwo auch angezeigt bei dem Leitfaden, wo 5 verpassbare Trophäen. Welche alle verpassbar sind? Erhaltet ihr... Sind überall automatisch. 1, 2. Warte mal. Ah ja, 3. 4. Ah ja. Okay. Da wird es doch gut angezeigt, was hier eigentlich die verpassbaren sind. Alles klärchen, dann weiß ich Bescheid. Ich hoffe, dass es klappt. Starten wir durch. Es geht direkt los. Over, ja. Okay, wir kommen auch nochmal in dieses Menü. Das kenne ich noch von damals. Okay, neues Spiel. Was können wir denn in den Einstellungen noch machen? Hilfe. Hinweislevel. Ja, Untertitel an, Pop-up-Text an. Stimmt, was ich vielleicht auch noch erwähnen sollte, dummerweise, oder was heißt dummerweise, das Spiel ist aus irgendeinem Grund in der Konsolenversion, glaube ich, nur auf Englisch.
Es gibt keine deutsche Übersetzung, keine deutschen Sprecher zumindest. Wenn es das in der PC-Version gab, super weird, aber so ist das halt irgendwie. Naja, gut. Starten wir mal durch. Trophäen? Wo wir hingehen, brauchen wir keine Trophäen. Das habe ich verstanden. Bevor es losgeht, soll das Spiel mitteilen, wenn Martin neue Ziele hat. Okay, meinetwegen. Starring Telltale Games. Genau, die spielen da nämlich mit. Ja. I'm Dr. Emmett Brown. I'm standing on the parking lot at Twin Pines Mall. It's Saturday morning, October 26th, 1985, 1:18 a.m. And this is temporal experiment number 1. Come on, Heini. Hey, boy, get in there. That a boy. In you go. Get down. Get your seatbelt on. That's it. Whoa, whoa, whoa. Okay. Please note that Einstein's clock is in precise synchronization with my control watch. Got it? Right, check, Doc. Good. Have a good trip, Einstein. Watch your head. You got that thing hooked up to the car? Das ist, by the way, Teil 4. Yeah. Okay. Quasi, ja. Got it. Das hier ist Footage aus Teil 1. Genauso sah das im Film aus. Not me. The car. The car. If my calculations are correct, when this baby hits 88 miles per hour, you're gonna see some serious shit. Some serious shit. Genau, auf Englisch war der Film tatsächlich, da wurde öfter mal geflucht tatsächlich. Aber es wurde in der deutschen Version alles weggemacht. Was hat er nochmal gesagt im Film? Weiß ich nicht. 88 miles per hour! The temporal displacement occurred at exactly 1:20 a.m. and 0 seconds! Hot Jesus Christ. Jesus Christ, Doc. You disintegrated Einstein. Calm down, Marty. I didn't disintegrate anything. The molecular structure of both Einstein and the car are completely intact. Where the hell are they? The appropriate question is, when the hell are they? You see, Einstein has just become the world's first time traveler. I sent him into the future. 1 minute into the future, to be exact. And at precisely 1:21 a.m. and 0 seconds, we shall catch up with him and the time machine. Wait a minute. Wait a minute, Doc. What are you talking about? A time machine? The way I see it, if you're going to build a time machine into a car, why not do it with some style? Besides, the stainless steel construction made the flux dispersal. Look out! Scheiße. Rage Quit. Neues Spiel. Ja. Ich habe gerade mal nachgeguckt. Ich habe schon eine Trophäe verkackt. Ich muss nämlich für eine Trophäe das perfekt nachstellen, wie es im Film war. Okay. Alright, I'm ready. Ich habe nämlich schon die falsche Dialogzeile ausgewählt. Ich hätte nämlich aus dem DeLorean eine Zeitmaschine nehmen müssen. Genau. Das ging. Zum Glück habe ich das gerade gemerkt. Kann ich das skippen? Nee, kann ich nicht. Gut, gucken wir uns den Anfang des Films nochmal an. Fängt der Film so an. Schon so. Halt nur mit echten Schauspielern und besseren Animationen und. Right, check, Doc. Ne? Good. Have a good trip, Einstein. Watch your head. You got that thing hooked up to the car? Watch Hey, hatten wir this. das nicht schon? War gerade kurz weg. Ja, ich habe direkt eine Trophäe verkackt. Ich musste direkt neu anfangen. Man muss nämlich direkt die ersten beiden Dialoge, die richtigen auswählen, um quasi die aus dem Film direkt nachzustellen. Und das habe ich direkt verkackt. Okay, die silbernen bekommt man alle automatisch. Danke für die Erklärung. Zum Glück ist es mir gerade nochmal aufgefallen. Er hat auch schnell den DeLorean genutzt. Dann verzeih ich dir, dass du nicht wissen was.
I'm sorry. Ich war ja auch erst um... Genau, erstmal Einstein auflösen. Das war schon richtig. Ich war ja auch ungefähr um, ich glaube, 4:45 erst wieder hier. 88 miles per hour. Und dann habe ich Zelda aufgenommen. The Dann habe ich noch ein bisschen Gitarre verspielt, um mein Gewissen ein bisschen zu reinigen. Und dann war es schon 19 Uhr. Hot Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ, Doc. You disintegrated Einstein. Calm down, Marty. I didn't disintegrate anything. The molecular structure of both Einstein and the car are completely intact. Where the hell are they? The appropriate question is, when the hell are they? You see, Einstein has just become the world's first time traveler. I sent him into the future. 1 minute into the future, to be exact. And at precisely 1:21 So. a.m. and 0 seconds, we shall catch up with him and the time machine. Okay, jetzt ein Wait a Trophäe. minute. Wait a minute, Doc. Are you telling me that you built a time machine out of a DeLorean? The way I see it, if you're going to build a time machine into a car, why not do it with some style? Besides, the stainless steel construction made the flux dispersal. By the way, ich habe übrigens auch gelesen, dass wohl die PS4-Version manchmal ein bisschen buggy sein soll. Wobei die digitale Version wohl mehr verbuggt sein soll als die physische Version. Also, Doc? mal gucken. That's peculiar. Wie schön, als ich den Film in Erinnerung hatte. Where's the car, Doc? Ja, Should have caught up with us so viel besser. 27 seconds ago. Doc, what happened to Einstein? No need for concern. Idiot. It's probably just a minor Natürlich mit der miscalibration of Interaktion. the time circuit. Marty, could you get my notebook? It's Ich ja in the auch toolbox. durchaus. Also wenn du nicht da wärst. Hey, Pling! Wenn du nicht da wärst, Max, dann wärst du bei mir auch meistens ganz schön tot. Deswegen tut es mir auch ein bisschen leid und fühle mich ein bisschen schlecht, aber war alles ein bisschen schwierig. Arbeit. So, direkt erste Trophäe. Das finde ich super. So. Wähle jetzt den Werkzeugkasten aus, um... Okay. Hilfe. Auf dem Parkplatz des der Twin Pines Mall in Hill Valley führen Marty McFly und Doc Brown ein ganz gewöhnliches Experiment mit Docs Zeitreise im DeLorean durch. Mit ungewöhnlichem Ausgang. Ja, das habe ich... Ich habe den Film gesehen mal. So 1, 2, 10 Mal. Ich kann das. Okay. Ah ja, okay. Damit wechsle ich hin und her. Ich meine, ich habe es damals zwar auch mit dem Controller gespielt, aber denk mal, ich erinnere mich noch dran. Hol dir Docs Notizen. Ja. Flux capacitor? That's it. What the heck's a flux capacitor? My latest invention. The thing that makes time travel possible. In this notebook, I've detailed the nearly 3 decades of scientific breakthroughs necessary to build a working time machine. If it ever fell into the wrong hands, the consequences could be catastrophic. Tja, sonst Max, ne, wird's mal Zeit, ein paar Follower zu kaufen. Times z and e equals the square root of z times c squared, and the flux dispersal rate is inversely proportional to the 4th root of n. Carry the 9, then. Oh, jetzt kommt hier schon Time Loop, Time Paradox. Consequences could be catastrophic? Whoa. Deja vu. Ist Leno kaputt? Ja. Ist ja nicht schlimm, dass ich die Story des Spiels besser kenne als die Story der Filme. Schon ein bisschen. Doc? Aber ist okay. Ich verzeih dir. Huch. Und da ist es schon das Lone Pines Mall. Ist im Film auch so. Doc, what is it? I've made a horrible mistake. Das ist ja so eines der versteckten Sachen. Ich meine, so gefühlt so Film-Trivia-Fakten, die alle, da wird das immer wieder erwähnt. Aber es ist ja das Twin Pines Mall und wenn Marty in die Vergangenheit reist, dann fährt er ja mit dem DeLorean volle Bratze so eine Palme um, als das Einkaufszentrum noch gar nicht steht, sondern hier, glaube ich, noch so weit ist. Doc! Dann fährt er so ein Ding um. Und wenn er dann am Ende wieder in der Gegenwart ist, ist es das Lone Pines Mall, weil halt nur noch eine Tanne da ist, ne? Is everything okay? Yeah, Mom. It was just a nightmare. I was in the Ich weiß nicht mal mehr, wie der Doktor heißt. Doc was Dr. there. Emmett Brown. Well, you're safe and sound now. Back in good old 1986. Oh, ein Jahr später. Als But die you Filme. better get up. Your father's waiting for you.
Huh? Im guten Jahr Weren't you going to meet him over at 1955. Doc's? 1955! Oh, jetzt habe ich ja Bock, die Filme zu gucken. Oh mein Gott. Ich zeig mal Twitch an. aka gucke, ob der Support was machen kann. Ey, mit deiner Auszahlung, das ist aber auch einfach 10 von 10 Scam, Alter. Hi, Leon. Hi, Eileen. Was geht ab? Collective Works. Der Film ist einfach Legende. Twitter-Scam. Twitter ist Müll. Oh, da flimmern die Kanten aber. So viel los hier. Ich hasse alles. Instant Bann. Oh Gott. So, was ist denn die nächste Trophäe überhaupt hier? Ich glaube, es dauert noch ein bisschen. Problem ist, ich sehe hier so, ja, wenn ihr da und da seid, denke ich mir so, Are we too late to stop the wann ist das? sale? Better late than never. You wouldn't believe how much rare stuff there is back here. That's Doc's stuff. The city has no right Now, to. son, I know you're upset, but your friend's been gone for months, and the city really seems hell-bent on using his land for that Ja, new der ist parking gerade in garage. Western And, hey, irgendwo. is that a first edition Jules Verne? It's just not fair. But at least things can't get any worse. Hey, Marty. Hi, Biff. Back in time. Come to see if the old crackpot had any buried treasure? Nah, I guess I'm just remembering. Moin Max, hi Niklas. Boah, ich hasse mich dafür, dass ich mich hasse. Kenn ich. Am Tablet schreiben ist prinzipiell nicht tot. Nicht odd. Pain, Nightbot. Achso, Nightbot. Ist Pain, Nightbot. Wähle Objekte im Labor aus, blablabla. Muss ich hier schon. Ach Mann, ey, ich krieg Angst, dass ich hier doch irgendwas schon machen muss. Raketentreibstoff, das passiert erst später. Ah ja, okay, das erinnert mich sogar ein bisschen dran. Und das alles automatisch im Spielverlauf. Na gut, ich hab mal Vertrauen. I miss Einstein. Das ist Autokorrektur, ja. Ich hab's mir gedacht. Lebt Einstein noch? Ne. I miss Einstein. Ja, ich weiß, fehlt Einstein. Das ist okay. Does nature contrive it so that even with a time machine, you can intervene to prevent your own conception, for example? Hier, ich will das Bild von, wer ist das? Das Bild da ganz rechts, das ist irgend so ein, den kennt man. Ich weiß aber gerade nicht, wer das ist. Ich bin ein bisschen dumm. Irgendein Philosoph oder so. Oh yeah. It took me forever to repair this thing after I blew it out last time. Now some jerk's gonna pick it up for pennies. Let's make some noise. Oh, geil, ich darf noch mal. Okay. Ich habe ja die Gitarre vermutlich nicht hier. Behaupte ich jetzt einfach mal. Hast du dir Docs Modell von... Ja, halt auf die Fresse. Ich bin doch gerade jetzt unterwegs. Guck mir den ganzen Laden doch erst an. Chill deine Balls. Looks like a hand crank lightning rod, or maybe a lightning powered pencil sharpener. Hi, Biff. Hope that wasn't poison gas or anything. Hey, let me try, Marty. Now, Biff, let Marty have his turn. You got Was, it, die Mr. Gitarre? McFly. Gibt wirklich eine Gitarre? Auf Englisch hat er was anderes gesagt. Okay, da kommen sie wieder einige. Enough of that junk. Fick dich doch einfach.
Now, Biff. Sorry, Marty. Oh, Biff, Alter. So ein Idiot. Hey, Biff. Oh, hi, Marty. Was soll ich dem Support schreiben? Ihr blöden Wichser, gib mir mein Geld mit freundlichen Grüßen, Max. Klingt gut. Ich würde das so machen. Was machst What du are you hier? doing here? Well, I was as bummed as anybody to hear that the old nutcase had kicked it. He's not. But I'm not above picking through the remains. You know what they say. Don't look a gift horse in the butt. Doc's not dead, you know. He's still around. Oh, really? Do you see him around here? Naja, er ist nicht hier around. I'm looking for something, in particular. Yeah? Something valuable? Never mind. Der ist gerade irgendwo im Jahr 1885, glaube ich. War es 1885? Ja, ne? Hey, Dad. Who's running this sale anyway? Oh, that'd be me, son. You. Why? Well, once it became apparent that the bank was going through with the sale, I volunteered to oversee it in order to make sure that Doc's stuff would be treated with a modicum of respect. Isn't that right, Biff? You got it, Mr. McFly. Hey, McFly. I'm telling you, this sale is a joke. Doc's only been gone for a few months, and I happen to know. Yes, you've told us he's not dead. He's on a trip. Let's say you're right. Have you considered that this Warum sind wir trip überhaupt dafür may not have verantwortlich, been das zu entirely verkaufen? voluntary? I hate to say it, but Doc's run up some pretty sizable debts around town. Maybe he's just hiding from his creditors. Ich muss ja dann nachher auf jeden Fall mal. You got Doc wrong. Sure, maybe he's not so good with money. Der gescheiterte Versuch meines Vaters vor But he's still a straight up guy. bestimmt schon 2 Jahren, mal sich mal wieder an Videospielen zu versuchen, war ja, dass er hier die Spiel hier gespielt hat. Und er hat es ja angefangen, hat es vielleicht eine Stunde gespielt, glaube ich, und hat aufgehört. Ich will mal gucken, welche Trophäen er bekommen hat. Hat er wohl auch die bekommen am Anfang? Wahrscheinlich nicht. Do you think dreams can predict the future? Well, you know I don't go in for that mystical stuff, but I do think they can reflect how you're feeling about the future. What did you dream? Oh, just weird stuff about Doc. Well, that's understandable, don't you think? I guess, but I feel like it was telling me something. I'll keep looking around. Thanks, Dad. Kann ich irgendwie schnell laufen? Ah, guck mal, R2 blendet mir alles ein, mit dem ich interagieren kann. Ich gucke mir mal das Modell an. Ja, ja, L3 ist ja okay. Doc built this model at downtown Hill Valley way back in 1955. The clock tower in the courthouse even works. What the? Is that Doc's notebook in there? Hey, that looks just like the courthouse. Muss You direkt gotta wieder hand it lachen. to the old coot. He was good with his hands. Ich sehe den, der einfach diese fucking Stadt nachgebaut hat, inklusive Modellen, nur um zu zeigen, was er vorhat. Give the old carp something new to nibble on. You know, you and my folks go way back. Yeah? So? So how about letting me have that Schreib da model mal courthouse? einfach For keinen old Namen time's hin, finde I think I'll keep it. jede Wahl seltsam. sake. Give it here, Biff. Bin am Capture gescheitert. Look at what we have here. Looks like plans for something. What's a flux catheter? It's none of your business. Doc asked me to... Brown's worm food, Kompensator. kid. But this looks like it might be worth something. Anime fertig. Zurück in die Zukunft ist eigentlich auch ein Anime, wenn man ganz ehrlich ist. Hi Tobi übrigens. Ach, Biff, du Wichser, jetzt gib mir das Modell wieder, du. Hey, Biff. Sch Sch It's just a notebook with Doc's scribblings. What did Doc ever accomplish? Nothing. Then it's worthless, right? If it was really worthless, you wouldn't Hat want it. seine So Fahrrad für einen Hydranten gehalten. Mir auch schon passiert. Oh, das Notebook steht auf einmal. I'll pay you for it. how much? Not enough.
I only want that notebook because, well, I'm sentimental. It's like a piece of Doc. Doc's dead. Time to get over it and move on. That notebook wouldn't mean anything to you. You wouldn't even understand what's in it. You calling me ignorant? I just can't let you keep that notebook. It's dangerous. What, is it set to explode or something? Well, in a way. I'll take my chances. Never mind. Wir kriegen jetzt ein Notizbuch von ihm. Da habe ich eine Theorie jetzt. Hey, Dad, why's my guitar got a price tag on it? Sorry, son. Must have been an overzealous clerk. Just pick it up. I'll iron things out with the bank. It took me forever to repair this thing after I blew it out last time, and now some jerk's gonna pick it up for pennies. Ja, wo muss ich das denn anschließen? Achso. Martys Gitarre wurde von George McFly. Okay. Mit Funk schon. In den 80ern. 1, 2, 3. Hey, look, it's Chuck Butthead. Let me show you how it's done. Now, Biff, I think that's Marty's guitar. Oh, gosh, you're right, Mr. McFly. Oh, here you go, Der die Gitarre Marty. nur mit der Let's hear linken it Hand from so Ray. gehalten hat, weil es hat keine Gurt. Aha. Man, you kids have ruined rock and roll. Das ist 1986. Metallicas Master of Puppets kommt bald. Ha! Kann ich noch lauter drehen? I better not crank it up anymore. I really don't want to blow this thing out again. Guten Morgen. Sag mal guten Morgen. Zu dir nur, um dich zu ärgern. The Canon Event. Das triggert mich schon hart. Immer noch. Los, spiel auf die Gitarre Keeper of Lust aus Persona 5. Oh, jetzt. Fandest du das Bild auch witzig? Bitte sag ja. Mit 9/11, ja, schon so. Aber ich Huso hat mal wieder nicht geantwortet. Ha, wollte ich eigentlich. Mit irgendeinem, weiß ich nicht. Oh oh, oder böse, oder weiß ich nicht. Penisbild. Das ist so, na, ist ein Canon-Event. 9/11 müssen wir nicht verhindern. Mann, du kleines Arschgesicht, gib mir jetzt deine hässlich, was passiert, wenn ich Dreieck drücke? Einfach so ein Hinweis. Sie haben die Kraft Wore notig, um Biff das Notizbuch aus der Hand zu schlagen. Now, something your kids are really gonna like. Thanks for warming them up for me, butthead. Er macht doch immer das Gleiche, der dumme Pisser hier. Biff, I thought I told you not to take my son's guitar. Penisbild, please. Sure Warum so thing, obszön Mr. hier? McFly. I was just warming them up for you, Entschuldigung, Marty. ist ein Let's see what you Kinderspiel, got. ne? Da muss ich aufpassen. Aber es ist ab 12. 30-jährige Jubiläumsausgabe. Ja, das Spiel ist 30 Jahre alt, genau. Ja, warte mal, ich wollte mal gucken hier. Mit Christopher Lloyd als Doc Brown, Tom Wilson als Biff Tannen und Claudia Wells als Jennifer Parker. Mit einem besonderen Gastauftritt von Michael J. Fox und AJ Lukascio als die Stimme von Marty McFly. Bob Gale, dem Co-Autor und Produzenten der Filmreihe. Das finde ich ganz witzig, dass tatsächlich Claudia Wells tatsächlich Jenny wieder... Ach nee, als Jennifer... Doch, genau, mein Gott. Als Jennifer Parker, genau, als Jenny. Was halt lustig ist, weil die hat ja nur in Teil 1 Jenny gespielt. In Teil 2 und 3 ist es eine andere. Namens Elizabeth Shue. Was irgendwie interessant ist, dass man die aus dem ersten Teil hier scheinbar wieder zurückkehrt.
dachte sie vor nach 30 Jahren, oh, Zurück in Zukunft ist ja doch erfolgreich geworden. Dann muss ich jetzt auch nochmal irgendwie hier mir ein paar Pennies abgreifen. Ich habe mal meinen Sohn dieses Video schauen lassen, um ihn einen Schlaganfall. Tablet. Opfer, wer Tablet hat. Was muss ich machen? Ich bin echt überfordert gerade. Ziemlich viel Kraft notwendig. Ich meine, ich habe jetzt nicht mit allem interagiert, aber es sieht mir irgendwie alles so scheiße aus. Hier, George, hilf mir. Papa, nee. Dann hat doch ein Hinweis. I don't fucking care. Ja, Digga, ich weiß, aber was muss ich machen damit? Warte mal, vielleicht muss ich Biff erstmal ansprechen. Vielleicht hilft er mir, vielleicht sagt er irgendwas, wenn ich... Hey, Biff. Nein. Never mind. Filmklassiker zeigen und hier werden obszöne Dinge geht gar nicht. Dislike. Tja. Uso. Eine wichtige Hey, Umfrage. Dad. Was ist absurd? Wenn es nicht Nintendo 2DS XL als Antwort gibt. Danke. Huch. Ich habe daneben gedrückt. That notebook is Doc's legacy. I've got an obligation to protect it. Now, hold on a minute. Didn't you just get done telling me Doc's still around? Off traveling somewhere? Yeah? Then how is it your obligation to protect his legacy? You can't have it both ways, Marty. If Doc's alive, he can protect his own legacy. Das ist ja richtig tiefgründig, ja. I'll keep looking around. Thanks, Dad. Ich möchte mal anmerken, dass es das erste Rätsel ist und ich habe keine Ahnung, was ich tun muss. Habe ich eigentlich meinen Gitarrenverstärker ausgemacht vorhin? Ja. Apostroph ist auf anderer Page, deswegen muss ich... Do not und I am schreiben. Oder halt auf die andere Seite gehen. Kann ich hier nochmal irgendwie mehr was angucken? Seems kinda empty without the courthouse. I'll probably never know what this is for. Danke. Boah, Biff ist so ein Pfosten. Ich muss mir direkt weiter angucken. Ich werde wahnsinnig. Beschotzen will. Ja, okay. Aha. Gut, dass das die Lösung ist. What the fuck? Einfach nur. Hey, Dad. About Biff. Dad, I know you're trying to help. He talks a big game, son, but he's not so tough. I've been dealing with him a long time. Believe me, I can handle him. So can I. I guess you can. Okay, son, I'll stay out of your way. But you Du bist know ein where to Arbeiter. find me. Problem? Biff? He's got this thing, see, and I really need to get it back. If he stole something from you... No, it's one of Doc's notebooks. He found it first, but... Ah, Straßenseite wechseln. Well, then I'm not sure what to tell you. I guess you'll just have to appeal to his better angels or something. Or something. I'll keep looking around. Thanks, Dad. Hey, Biff. Never mind. Warum bin ich so verwirrt?
Und auch You wieder wanna hear a number angekackt. by Biff and the Biff Tones? Always happy to play for my adoring fans. Ich hasse Biff. Oh, da passiert was. Now watch me blow the lid off this joint. Whatever you say. Ding. Whoa! Rock on, Biff. Oh, shit. Doc, where are you? Oh mein Gott, das verpixelt da ist. Pling! Docs Erbe. Könnte ich, wenn ich Go Vacation geguckt hat. Hoshito Bukurato. Klingt nach Zurück in die Zukunft auf Japanisch. Oder um ihm Platz zu lassen, wenn er die Hände voll mit Einkaufstüten hat. Also einiges zu tun und so. Er hatte Sex. Penis hat verloren, finde ich gut. Das meinte ich damit jetzt nicht ausschließlich. Nicht ausschließlich. Komisches Hobby, was er da hat. Doc? Einstein! Where do you come from, boy? Didn't you bring Doc with you? Unglaublich, welche Reputation ich hier habe. Ulala, was ist das denn für ein Schuh hier? Was? Ach so, Zeitleitungsanzeige, mein Gott. Okay, Doc, I know I haven't seen you in a few months, but I'm pretty sure this isn't your shoe. Ja, das hat der Schuh von... Fuck. Wie hießen die nochmal? Wie hießen die nochmal? Seine Alte da im Western-Teil. Ich weiß nicht, wie die Schauspielerin heißt, aber ich weiß nicht mehr, wie sie heißt. Naja. Looks like the time circuits still work. Now I only need to know when to look for Doc. Mhm. Marty? Ah! Marty, if you're hearing this recording, then the DeLorean's automatic retrieval feature is a resounding success. Automatic retrieval? In case of my failure to return to the DeLorean within an allotted time, I programmed the time machine to jump to these four-dimensional coordinates without me. As you are well aware, time travel is an inherently risky activity, and despite my elaborate precautions, there's always a possibility that I could land in trouble sometime. And that sometime is now, or then, or maybe later. He's in trouble. Marty, you come to my rescue in the past, or was it the future? Anyway, I'm relying on you to do it again. Please take the DeLorean back, or forward, to whatever it is. I'm stuck in time. When you get there, I'm sure you'll figure out what to do. That's it? Aren't you gonna tell me when that is? Just go to the date specified on the time circuit readout under the heading marked Last Time Departed. Good luck. Right. Last time departed. Oh, jeez. Come on. Crap! Oh, great. How am I supposed to find him now? I can use those to enter a date into the time circuits. Once I know when to look for Doc. I probably shouldn't fiddle with the time circuits again until I know when to look for Doc. I can use those to enter a date into the time circuits. Once I know when to look for Doc. Ich kann jetzt irgendwie nicht viel mehr machen als... Na gut, ich kann wieder raus, ne?
Einstein, sag doch mal, wann ist Doc? What kind of trouble is Doc in, Einie? Echt ein bisschen cursed aus, Einstein. Ich weiß auch nicht. Der sah im Film schon ein bisschen besser aus. Ah, Crepe. Zurück kann ich aber auch nicht, ne? Also. Muss ich irgendwelche Hinweise am Auto suchen? Weird. Ich habe literally nur 3 Sachen, die ich mir angucken kann. What the fuck, man? Okay, das ist weird. Folge der Spur zu Doc. Einstein. What kind of trouble is Doc in, Einie? Das Auto hat gerade rumgebackt, als ich mit ihm interagiert habe, What kind da. of trouble is Doc in, Einie? Ich muss Hinweise. Hochrangiger Schüler, der ist gar nicht mehr da. Wo ist denn der? Ach so, ich habe den im Inventar wahrscheinlich, ne? Genau. I keep this picture of my dad to remind me that even the most hopeless losers can grow up to be pretty cool guys. This time-traveling shoe is my only clue to finding Doc. Nah. Kann er mir irgendwie helfen, wenn ich ihn so schnuppern lasse oder so? What do you know about this shoe, Einie? Great Scott! I think he's onto something. Great Scott. Großer Gott. Okay, now we're getting somewhere. How's this supposed to lead me to Doc, Einie? Okay. Kurz mal die Trophäe. Ich glaube, hier ist nämlich schon was. Ganz in der Nähe. Ich spüre da was. Aber vielleicht kommt das auch erst später. Na gut. Step away from the door. Ah! Now, let me get a look at you. Einstein, come on! Just as I suspected. Hooligans! Get along now! Scat! I'm not a hooligan, ma'am. I'm a teenager. I wasn't born yesterday, young man. Aren't you the miscreant who skateboards through the town square every morning between 8 and 8:30 in a decidedly unpunctual manner? Yeah? All skateboarders are hooligans. It's a fact. Look it up. Tony Hawk ist ein Hooligan. State your business, child. You're making me miss Merv. Well, see, that's the thing. I'm not sure why I'm here. Einstein here brought me, and... Well? E. Strickland. You aren't related to, Vice Principal Strickland, are you, ma'am? Ah. Not that it's any of your business, but I'm his sister, Edna.
close-knit fly slackers, aren't ya? Yes, what's old man Strick? I mean, what else has your brother been saying about me? Nothing I couldn't have deduced from myself, slacker. Can you let me in? I've got something to show you. What is it? Let me see. Ein Schuh vielleicht? Achso. So schon, ne? A shoe? Wow, now what would I want with a... Huh? Noah wird später die Nachbarin von Mr. Bean in der Cartoon-Serie. Stay there! Leave that creature outside! Sorry, Einstein. Well, took you long enough. There's a lot of stairs. To return the shoe, I mean. I lost it ages ago. You can put it down next to the other one. Much better. So neat and orderly. I suppose you'll be wanting some sort of reward now. No, All I've got is tea and candy. But... I'm sorry I called you a hooligan. I try not to jump to conclusions, but after all, 9 out of 10 people in this city are hooligans. It's a fact. Look it up. Have a seat, Sonny. Hey! You kids! Put out those cigarettes! Sympathische Frau auf jeden Fall. So, hier gibt es eine Trophäe. Ich muss irgendwie mit Bildern an der Wand interagieren. Die da? Is that Vice Principal Strickland? Mother never could keep little Gerald out of her clothes. Marshall Strickland. My grandfather, gunned down by Mad Dog Ooh, 10 Mad Dog over 10. 100 years ago. That's not how I remember it. Pling! Fluxer Flux. Ja, es ist ein Spiel noch den dritten Teil. Ich weiß es tatsächlich jetzt gar nicht mehr. Ich habe den dritten Teil echt mal nicht so gut im Kopf irgendwie. Naja, Pling auf jeden Fall. Das ist schon mal gut. Okay. Ich glaube, die nächste Trophäe ist erst später. Bin mal weg. Viel Spaß noch. Tschüss. What are these? My editorial trophies. Cat Lovers Quarterly. It's legitimate journalism. Sure. Darf ich hier rein? Miss Strickland, about your tea. You forgot to turn on the... You! It's spelled with a U! You illiterate vandal! Oh, I wouldn't do that if I were you. Ms. Pretty Whiskers is very particular about who handles her food. Sure. Darf ich einen Bonbon nehmen? The candy looks older than I am. Will ich mir einen Bonbon She nehmen? keeps it hot in here. That's the kettle. I'll be right back with some tea. Then don't touch anything.
Ich nutze die Chance und mache irgendwas hier. Hey, mind if I use your binoculars for a sec? Go ahead, dear. Man, these are powerful. I could see Biff going into the video store. Yeah, you wouldn't believe the filth that boy watches. Yeah, he's nothing but an out-of-control hedonist, just like his father. If there's a clue to finding Doc out there, I'm not seeing it. I don't even know where to start looking. Mhm. Don't touch those! My newspapers are in pristine condition and meticulously organized. Not about to let some street punk get jam all over them. Ich habe keine Marmelade gegessen. There's the whistle! Surely the water's boiling by now. Komische Oma, Alter. So, jetzt aber schnell. Juveniles collide with manure truck. Nice picture. Immer das Brown gleiche? Mansion destroyed. Ne. 1962. No, that's not where Doc's stranded. I don't even know where to start looking for clues in these stacks. Wish I could narrow it down to a year at least. Okay. Einstein brought me that shoe from the past. But when in the past? Yeah, that's peculiar. The water still hasn't come to a boil. Tja, woran das wohl liegt? Und mal wieder bin ich überfordert. Die Kamera hier durchdrehen, Alter. Ich kann sie ja mal fragen. Miss Strickland? Jack! Diane! I know what you're doing behind that tree! Yes? Hmm. Do you remember when you lost your shoe? Shoe? That shoe over there. Oh, that shoe! Huh. Aye, what a nosy Nelly! No one likes a busybody, you know. But Oh, fine, let me think about it. Yes, I remember. I lost it in a scuffle with a dog. Oh, when was it? Oh, yes, the day that speakeasy burned down. a speakeasy in Hill Valley? Don't act so surprised, young man. Your generation doesn't hold a copyright on moral depravity, you know. Sin has been on the prowl in Hill Valley since the day it was founded. Wow, a speakeasy. That must have been wild. Is it true they used to drink gin out of slippers like my grandma said? Don't romanticize the past, young man. Prohibition was a time when gangsters ruled the town while honest citizens quaked in their beds. So where was it? That speakeasy that burned down, I mean. That was ages ago. If you're looking for bootleg hooch. No, I'm just curious, that's all. I'm a student of history. Student of history, my Aunt Fanny. Yeah, your generation of hooligans and slackers could give two ripe figs about history. Miss Strickland? Oh, video store! Huh? The speakeasy used to be hidden in plain sight down there in the town square. Right where that disgusting videotape rental store squats today. So the video store building must have gone up after the speakeasy burned down. The following year, as I recall. Das ist schon mal gut. Das ist nicht gut.
Doing some stargazing? Da bin ich. Oh, I set my sights on Kabel in die Ecke geschmissen. lower things. Is that? Tiff Tennant! Get away from that hunk Wer ist Tiff before Tennant? I call your father! So, darf ich hier weg? Don't let me keep you from your business. You there! Don't even think about tossing that Kleenex on the ground! Dann gehen wir doch da mal hin, oder? Würde ich sagen. Wenn ich darf. Would you mind if I stepped out for a minute? I just remembered a video I've got to return. Do you have to go? I get so few visitors these days. Wie die sich umdreht. And I'd hate to have to tell my brother, your vice principal in charge of discipline, how rude you were to me. Especially with graduation coming up and all. Muss ich jetzt wieder ablenken, damit ich mich einfach verpissen kann? Oder was ist hier los? There's the whistle. Surely the water's boiling by now. Ich hab Essen. Geil, ich nicht. I guess I'm stuck here for a while. Ach, come on, Alter. Jeez, they all look like they've got sticks up there. What's that, dear? Nothing. That's what you get with these cheap, foreign-made kettles. But trying to find an American one nowadays... ugh. Ich brauche mal einen Hinweis. Okay, also doch nochmal das Fernglas benutzen. Kann ich das einfach machen, während sie das? Go ahead, dear. Valley Video. Rebuild February 1932. Herrlich. Der hatte wieder sein Rebuilt in February 1932. So the fire Sein must have Bumsfilm happened before gekauft. then. But when? I seinen need a bayerischen date. Bumsfilm. Don't look at me. I'm far too old for you. Okay. Ja. Ich habe gerade nicht aufgepasst, aber ich denke mal, jetzt geht's doch eigentlich, oder? Wenn ich jetzt nochmal die Zeitung durchsuche. There's the whistle. Surely the water's boiling by now. Bisschen nervig, dass man nicht skippen kann, wenn man das schon mal hatte. Wie oft will sie noch darauf reinfallen? Let's see. Ground broken on site of former speakeasy. Singer vanishes. Hill Valley Expo delights crowd. Soup kitchen exposed. Das erste war schon Here we gut. go. Speakeasy arsonist slain. Legal procedure gave way to old-fashioned vengeance last night when a mob descended on the Hill Valley police station. The suspect in the speakeasy arson case, a drifter known as Carl Sagan, was pulled from his... Carl Sagan? It's Doc! Killed by a mob. What's the date? June 14th, 1931. Jeez, I gotta rescue him. 15. Juni, vor 3 Tagen. My newspapers! Sorry, Miss Strickland. Let me... Oh, you've gotten my history out of order. Oh, do you know how long it'll take to fix what you've done? Oh, get out, get out, get out! Help! Police! I'm being attacked by hooligans! Sure. Marty! Where you been, son? And what are you doing in that getup? Hallo? Ich darf, okay. It's a costume. Tonight's the big, Halloween party. Halloween party? In May? Never mind, you don't have to explain. I'm sure whatever it is you're up to, you know what you're doing, right? I hope so.
Hey, sometimes you gotta go out on a limb for the ones you love, right? Wish my dad had understood that. You won't stay away too long. You'll barely know I was gone. You ready to go, Einstein? I've gotta turn on the time circuits first. Ja, okay. Hast mich überzeugt. Time circuits? On. Flux capacitor. Fluxy. Fluxig. Okay. If Doc's gonna get killed on June 14th, 15. 1931, I'll just show up the day before and get him out. I hope you know what you're doing, Doc. Gerade 14. Mai. Nett, dass sie auch das richtige Original-Soundtrack scheinbar mit benutzen durften. Oh, die Szene kenne ich auch Mafia 1. Ich war auch mal in den 30ern, ne? Bling. Back in time. Einstein, where'd you go now, boy? Sympathisch hier. Bist du da eins vorbei? I don't think so. Young man! Excuse me, young man! Who, me? You're the only man in the street, and I'm looking for a man-in-the-street reaction. Naturally, you know about the explosion that destroyed this illegal gin establishment. I read about it, yeah. What's your opinion of Carl Sagan, the stranger who single-handedly did what the law has been unable to do for 10 long years, namely, rid Hill Valley of the scourge of liquor? You can mark me down as a supporter. The young man said, flashing a boyish yet virile grin. Hill Valley needs more upstanding youths like yourself. Do you have a message for the vicious gangsters who still roam these streets, no doubt plotting to corrupt our citizens with another den of booze, sin, and debauchery? Im Gefolge. Ask him where I can get the address. Ah,
Ah, I see. Because you want to blast it to smithereens, just like Carl Sagan did. With public-spirited citizens like you around, the lawless element will be on the run in no time. Mr. May I get your name? Ach ja, Corleone. Oh. Michael Corleone. Ja, pass auf, hier, ne? Jetzt weiß ich ja, der Pate. Ich weiß noch, dass ich das damals gar nicht so richtig wusste. Beziehungsweise ich wusste schon der Pate, aber ich konnte es nicht ganz zuordnen. Ja, ist natürlich Al Pacinos Rolle. Harry Callahan dürfte ja Dirty Harry sein. Und Sonny Crockett ist aus Miami Vice. Wen wählen wir? Ihr dürft entscheiden, während ich einen Schluck trinke. Miami Vice, Dirty Harry oder der Pate? Ah, jetzt wieder gelieft. Ja, ist natürlich schlecht, ne? Dann wählen wir heute mal... Weiß ihr die? Sonny Crockett. Thank you for sharing your candid opinions, Mr. Crockett. Edna Strickland, Hill Valley Herald. Tja. I know. I met you back. I mean, I'm familiar with your work. You read my column? How sweet. I know it's just an etiquette column, but I believe it'll lead to bigger and better... Oh! Einstein, no. Down, boy. Is this wretched creature yours? He assaulted me once before. What's got into you? Aggressive dogs must be kept on leash at all times. It's the law. Look it up. Doc. I gotta find Doc. Columne. Not hiring, okay. Heidi Kreis gerückt, während Marty geht, um ihn rennen zu lassen. Ah. Mit Kreisrennen, das ist ja wie Dark Souls. Shark. Ich glaube, irgendwie kann ich jetzt noch eine Trophäe wiederholen. Und das Mädel von Bioshock Infinite. Elizabeth. I guess this is where the speakeasy burned down. How'd Doc ever get mixed up in that? Ah, ja, ich glaube, das Schild da muss ich lesen, wenn ich mich nicht täusche. Ja, genau. Guck mal, was da drauf steht. Gale, Zemeckis, and Fine. Attorneys at law. No solicitors. Pling. Hi, Bob. Ja, Gale ist ja wahrscheinlich, stand hier hinten drauf, ne? Bob Gale, Co-Drehbuchautor und Produzent der Filmreihe. Zemeckis ist Robert Zemeckis, der Regisseur der Filme. Und Fine habe ich keine Ahnung. Aber der wird wahrscheinlich auch irgendeine Rolle in der Gestaltung der Filme haben. Cool, ne? So. Wir haben jetzt schon 3 verpassbare, glaube ich, ne? Das haben wir, das haben wir, das haben wir. Ah ja, das kommt bald und das hier, keine Ahnung, irgendwann mal. Da habe ich ein bisschen Angst vor. Hier gibt es auf jeden Fall eine, die man, glaube ich, leicht verkacken kann. Aber wir haben hier einen Guide, ne? Gut. So. Today's Special, Yesterday's Soup. Wollen ich mal hin kann. Oh. Ich kann da sogar rein, okay. Bucher der Witte. McFly! Biff? Kid! Grandpa? That's Mr. Tannen to you, Artie. What are you doing out here? Well, I was getting kind of hungry, so I figured I'd come down here for some free soup. Just thought I'd come down for some soup. Think, McFly. The DA's throwing around subpoenas like Babe Ruth. I don't think Ruth's a pitcher anymore. Shut it. If one of those subpoenas landed in the hands of my number cruncher, I'd be in a whole lot of trouble. I could even get sent up the river. You wouldn't want that, would you? Would you? No, of course not, kid. All right. That's better. What are you looking at, punk?
Keep your eyes on the soup, kid. Well? Well, what? Well, what are you still doing here? Sorry, kid. I'll just run back to the safe house. You do that. And McFly? Yes? That hat's too flashy. You better let me hold on to it. Now scram! You got it, boss. And don't come out until I give you the all clear. I swear, if even one of you mooks could add 2 + 2 without your fingers, I'd dump that wimp into the lake. Hey! Anyway, I'm off to make myself irresistible. Don't let anyone burn down the shop while I'm gone. Typ. I better not talk to him. I don't want to mess up his timeline. Ja, ist was dran. Maybe I should go to the jail and talk to Doc before I start dialing random people in 1931. True. Cue-Ball. Okay. Der ist beschäftigt. Never mind. Der ist voll in seinem Element. Suppe rühren braucht Konzentration. Aha, Polizeistation, das ist schon mal gut. Und Gefängnisfenster. Doc! Marty, Doc! what are you doing here? You sent for me, Doc. I did? When? May 14th, 1986. 1980? The automatic retrieval system, of course. I'd almost forgotten about that. So what's our plan for getting you out of here? Plan? We don't need a plan. We don't. Not in the slightest. The police picked me up for that speakeasy fire a couple of weeks ago, but the DA hasn't got a case. They're releasing me tomorrow morning. So basically, I traveled 50 years into the past to deliver your car? Sorry about that, but it's so wonderful to see you. We have a lot of catching up to do. Yeah, you might want to hold off on that, Doc. Great Scott! I'm going to be gunned down by gangsters on the steps of the courthouse. Why would they do that? Guess they didn't approve of my burning down their speakeasy. Very funny, Doc. Maybe now we should come up with a plan? A plan, right. But what? Why don't I take the DeLorean, go back in time before you were arrested, and stop you from getting caught in the first place? Don't even think about it. Without my unjust incarceration, the events that sent you into the past might never happen, resulting in a paradox of continuum-shattering proportions. Jeez, we've been back together for 5 minutes, Doc, and you're already talking about the end of the universe. I've missed that. Don't be ridiculous, Marty. I was only referring to the end of the universe as we know it. Okay. Na dann, I Ausbruch. suppose I could just get some dynamite and break you out of jail. No, that's far too dangerous. Not just to me, but to random innocent people in the past. The repercussions could be... That's it! What's it? My rocket-powered drill. You have a rocket-powered drill? Not yet. I haven't built it yet. You've lost me, Doc. Listen, a few months ago, my 17-year-old self sent in a patent application for a rocket-powered drill. I abandoned the project after I never heard back from the patent office, but the prototype should be nearly complete. Great, I'll just run back to your lab and... No, I said nearly complete. You'll need me to help you finish it. How the hell am I supposed to sneak a half-finished rocket-powered drill into your cell? Not me. 1931 me. Wait a minute, Doc. You want me to convince your 1931 self to build a rocket-powered drill to break you out of jail? Precisely. Won't talking to yourself cause, irreparable damage to the space-time continuum or something? It should be fine. I've already invented the idea of the rocket drill. You've just got to goad my younger self into finishing the prototype. How am I supposed to convince your younger self to finish the rocket drill? Just tell him to break his older self out was of Tobi jail? sagt. Absolutely Okay. not. Whatever you do, you can't tell Hab ich my jetzt wieder younger self getan. anything about time travel. I won't come up with Also the ich inspiration existiere, ist for the wahrscheinlich das Flush Problem. Capacitor for another 24 years. Then what am I supposed to... Just be your charming self. From what I remember, I'm a pretty easygoing kid, so enlisting me in a scientific adventure should be a piece of cake.
Okay, let's say I go along with this crazy idea. Where can I find you? I mean, the other you. How should I know? It was over 50 years ago. Why don't you go over to the soup kitchen next door and give my house a call? They'll know where to find me. Soup kitchen. Got it. Just stay away from the soup. It'll cause irreparable damage to your digestive system. I guess I better get started. Don't worry, Doc. I'll get you out of here in no time. I'm not worried. Once you and my younger self put your heads together, you'll be unstoppable. Na gut. Achso, ich glaube, ich muss nochmal mit ihm quatschen jetzt, ne, für die Trophäe. Doc! Morty, have you found my younger self yet? Where have you been all this time? I missed you. I've missed you too, Marty. But I thought it was important to let you live your own life for a while, free from the insanity of time travel. I gotta admit, it was nice to not have my family history blowing up in my face for a few months. Besides, I've been busy raising my own unpredictable teenagers. So how are Clara and the kids? Clara hieß sie. They're fine. Right now we're trying to decide where to send Jules and Vern to college. Clara prefers the 2020s, but I'm partial to the 1960s. I'm planning on visiting you and Jennifer in 2011. Ja, das gerade Corona ist nicht so eine gute Idee. Oh, forget I said anything. So, 2020er, das passt nicht, das ist nicht so gut. So, Trophäe. Where did the DeLorean come from? The last time I saw it had been smashed to pieces by a train. It's a fantastic story. Do you remember when the DeLorean got struck by lightning in 1955? Yeah? Unbeknownst to either of us, the lightning produced a temporal duplicate of the time machine, one that was tossed 70 years into the future. Sure. Right. I found out about it during a trip to 2025 and recovered it just in time to stop Griff Tannen from vandalizing the time stream. Heavy. 2025. It's for all intents and purposes the exact same machine as the original. Plus or minus little bells and whistles I've added over the years, of course. Bling. Ja, Zurück in Zukunft 2 Spiel 2015. Also das ist sogar noch später. Und da ist schon alles future technologisch. Da gibt es schon Mini-Pizzen, die man in den Ofen macht und dann groß werden. Gibt's in echt leider immer noch nicht. Ich bin enttäuscht. Mehr enttäuscht als über nicht existierende Hoverboards. Hoverboards können mich mal. Alter, wie viel ich hier anklicken kann. Das ist ja unfassbar. Ich habe gar keine Lust darauf. Oh, ich das noch interessiert. Ja, nein, das nicht. Ich meine eigentlich Formel 31 ist. The fire at the speakeasy. Exactly. I thought I was safely hidden across the street. But when the fire started, there was a tremendous explosion, and I was knocked unconscious by a stray brick. When I woke up, I was here in jail, charged with arson. That's horrible. I know. Worse yet, I still don't know who started the fire. Naja. Hang in there, Doc. Not the best choice of words, Marty. Hängen der, ja. Bald wird er hängen. Nee, eigentlich eher liegen auf der Treppe des Rathauses. Oder der Polizeistation, ich weiß gar nicht. Ja, komm, lohnt sich jetzt auch nicht, alles anzugucken. Das sind eh nur unwichtige Informationen, die nicht jucken. Hi. Do you know where I could find Emmett Brown? Young Master Brown is currently tending to his clerking duties at the courthouse. Who may I say is calling? The courthouse? Doc never told me he worked at the courthouse. Oops. Interesting. So, erstmal hier Einstein befriedigen. Der irgendwo am Baum chillt. Ne, doch, da. Hallo. Na?
Hey, how you doing, Einie? Man kann in dem Spiel den Hund streicheln. Und er kläfft den Baum an. Ja. Wie geht der Spruch noch? Bark, Tree. Ach, keine Ahnung. Ist hier, ja. Direkt schon ein besseres Spiel. Don't touch those! These are very sensitive legal documents. Nobody is supposed to handle them but sworn officers of the court. I mean, Judge Brown says so. Judge Brown? Doc. Nice to meet you. I'm, Sonny Crockett. Emmett Brown. But I am a law clerk, not a doctor. Now please get out of my way. I have important business to transact. Er ist so unentspannt, der Kollege. Emmett, bleib mal stehen. Listen, Emmett, you don't know me, but I'm your friend. I'm not big on friends. They get in the way of work. What's this important business you're up to? It's a legal matter, very complicated, very abstruse. I need to obtain 5 sets of initials on every copy of this writ of indemnification before before Judge Brown can even think of granting a waiver to the party in the first part. You have no idea what it's about, do you? That's how important it is. Kann man rechnen. Spielt 44 Jahre, nee. 54 Jahre vor Zurück in die Zukunft und hier ist er 17. 54 plus 17 sind 71. Das heißt, Doc ist aber schon 71. What the fuck? Ja. Come on, Doc. Emmett, drop the legal eagle act. I got something more important for you to do. Mr. Crockett, I'll have you know that the law is the very mortar that holds society together, and we in the legal profession are like brick masons building the edifice of the future. Your dad tell you that? Every morning. Listen, I understand you're working on a new invention in your lab. Invention? You must have me mixed up with somebody else. I'm in law. I have absolutely no interest in science. I know. Come on, wait up a minute. You again? Can't you see I'm busy? Okay, so you don't want your old man to know. That's fine. Listen, we all keep secrets. But I'm telling you, you can level with me about this science project of yours. I am not a scientist. Go ahead, ask me what E equals. What does E equal? I have absolutely no idea. See? I don't know where you got your information from about me, mister, but you're wrong. Will you just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. Crockett. See, I'm sort of in the science business myself. That's why I sought you out. Not that I care in the least, because science is the furthest thing from my own area of interest, which is law, but I don't believe you. It's true. I'm a scientist. So tell me something, Mr. Scientist, from your vast storehouse of scientific knowledge. The leg bone's connected to the thigh bone? Amazing. Come on, you could trust me, Doc. Emmett, it's your future I'm looking out for, in more ways than one. What are you talking about? I'm talking about you and science. Oh, that word again! If you insinuate I'm a scientist once more, I'll sue you for defamation of character! Tja. Tschüss. I guess. Hello? No solicitors! Da ist er wieder. Will you just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. Crockett. So, Emmett, what time are you through with work? Depends. On weeknights, Pop sometimes keeps me in the office till 9. 9 at night? But today's Saturday. Right. So I probably won't get off before 10. How about you knock off work early and I'll buy you a beer, or soda. What do you say? Don't try to tempt me from my duty with sugary beverages. Keeping the wheels of justice turning, that's my one passion in life.
Besides, if I left before 8, my pop would kill me. Sounds like you're a little scared of your father. Scared of my father? Pop is the most learned, just, incorruptible judge that Hill Valley has ever seen. The only people scared of Judge Brown are people with a dark secret to hide. And I don't have a dark secret to hide. Emmett, about Don't your... say it. Tja, was kann ich denn noch so tun? But Hermitian line operator. But in that case, h to the a multiplied by the inverse of a might be equal to a's expectation value, but only if the coefficient... Mathematische Scheiße. Now if h stands for 1, Warte mal, ich kann ja mal den älteren Doc fragen vielleicht, ne? Ich habe Bank of Italy und das Italy ist einfach so durchgekratzt. Das ist der Doc. Mathe? Oder Physik, was auch immer. So alles das gleiche. Psst, Doc! Morty, how goes the escape plan? Well, I met your younger self. Great. And I gotta say, you're kind of uptight. What? You won't even talk to me. I find that hard to believe. Tell me what happened. I tried asking him about your rocket drill, but he says he's not a scientist. What? What? Oh, Father. What's he got to do with this? In 1931, I was still deathly afraid of my father discovering the truth about my scientific predilections, so I carefully kept them under wraps, practicing science at odd hours, away from his prying eyes. That sucks. It sucked a lot. Fortunately, I eventually stood up to him, but right now, my younger self probably thinks you've been sent by my father to check up on me. Why does your younger self mutter all the time? Muttering? Why would I be muttering? I never mutter unless... The Hill Valley Expo! The Expo? Yes, the Expo! How could I have forgotten? In a few months, the younger me will put on a demonstration at the Hill Valley Exposition, my first public foray into the world of science. Everyone in town will be there, including a number of noted inventors who shaped my career. So, it was a big success? No, it was a miserable failure, but it was a spectacularly miserable failure, one which marked my transition from an amateur garage scientist into a professional seeker of truth. What do I do to convince Team Doc that I'm not a spy? I'm not sure. What does this expo have to do with you muttering all the time? When I was younger, I used to relieve stress by working on complex mathematical conundrums. No doubt my younger self is working on some impossible problem in an attempt to work off cerebral steam in the weeks before the exposition. What was I muttering about? I don't know. H to the something with an inverse of something else. I'm not so good at equations. That's too bad. I bet if we could solve my younger self's problem, he'd be more inclined to listen to you. Okay. I still can't figure out what your younger self is muttering about. Blast! If only I could hear him myself. Okay. Let's talk about your younger self's problems later. Okay, but don't forget we're on a bit of a deadline here. Dann versuchen wir ihn mal irgendwie herzuholen, würde ich sagen. Wenn das funktioniert. Warum laufe ich so langsam? Will you just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. Crockett. Ja. Okay, nö. Emmett, about your... Don't say it. Ja. Aufzunehmen. Oh. Ach, schön. Okay. Ich wusste nicht, dass ich das noch habe.
Und hört sein Gemurmel. Will you just give me a chance? Hey, ich hab gar nichts gedrückt. Crime, Mr. Crockett. Sounds like you're a little scared of your father. Scared of my father? Pop is the most learned, just, incorruptible judge Hill Valley has ever seen. The only people scared of Judge Brown are people with a dark secret to hide. And I don't have a dark secret to hide. Emmett, about Don't your... say it. Dann warte ich hier jetzt halt, ne? Hi. Drück immer die falsche Taste, ne? Oh, think, Emmett, think. H to the A multiplied by the inverse of A. H to the A multiplied by the inverse of A. Oh. Easy game. Kann es sein, dass du dumm bist? Ja. Das kann schon sein. Psst, Doc. So, Doc, does this ring a bell? Oh, think, Emmett, think. H to the A multiplied by the inverse of A. H to the A multiplied by the inverse of A. Good grief! Is that me? I sound so... Young? I was gonna say intense. I forgot how wound up I used to get. Yeah, but what are you muttering about? Oh, that's easy. It's Ivanov's conundrum. Just tell my younger self that H equals the Hamiltonian operator. Won't giving him the answer mess up the time stream? Haben wir gerade im Hintergrund gesehen? Er hat gerade den Staubsauger gemacht. Created by the interplay of subatomic particles on a vast two-dimensional membrane. So... It'll be fine. Der hat gerade im Hintergrund Hang in there, Doc. den Staubsauger gemacht. Der junge Doc. Der war noch gelenkig. Der konnte das noch ohne Bewegung machen. Hä? Warum läuft er die ganze Zeit von A nach B hier? Schon ein bisschen dumm irgendwie. Ist das sein Job? Einfach immer nur irgendwelche Papiere von A nach B bringen? Ein entspannter Job eigentlich. Würde ich auch gerne machen. Will you just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. Crockett. Von A nach H, ja, oder so. Maybe H equals the Hamiltonian operator. What did you just say? I said maybe H equals the... Hamiltonian operator? Yeah. Great Scott! If H is the Hamiltonian, then H to the A multiplied Dann by ist the inverse kann. of H can only be the same as the expectation value for A. That's it! That's the solution to Ivanov's conundrum, the problem I've been wrestling with in my head all week! I'm sure you would have figured it out by yourself in a day or two. The way you figured out how to build that rocket-powered drill. Where did you learn so much about science? Ich komme vom Planeten Vulkan. Well, it's like this. You know about my rocket-powered drill? Then there can only be one explanation. What? You're from the patent office. I confess I didn't quite know what to expect when I sent the paperwork, but I never expected this. Welcome! I'm at your service. What can I do for you? Ich brauche Raketenbohrer. Ich brauche wirklich deinen Raketenbohrer. Ich brauche wirklich deinen Raketenbohrer. Wir nehmen mal die mittlere. Can I see your rocket-powered drill? Of course, of course. Naturally, it's just a scale model, but it's nearly operational. I can show it to you, say, first thing in the morning? Nah, that's no good. I need to see a full-size model. That's fully operational. Tonight. Otherwise, we'll have to award the patent to a competing inventor, Dr. McCoy. It can't be done! I mean, it might be possible to construct a full-size working model in that time frame, but I haven't got the main ingredient for the fuel. I'll get it for you. What is it? 190 proof grain alcohol. And you know how difficult it is to get a hold of alcohol these days. Especially now that someone's blown up the speakeasy.
And besides, there's no way I can get off work until I've delivered the subpoena. It's part of the investigation into the business affairs of Kid Tannen. Is it vitally important you see that rocket-powered drill today? Yes. Is it vitally important you deliver that subpoena today? Yes! Listen, I'll help you deliver it, and I'll see to it you get the alcohol you need. If it'll help you get that drill finished by tonight. Deal? Deal. Here's the subpoena. Arthur McFly? I've got to subpoena my grandpa? No! Shh! It's Kid Ding. Tannen! Okay. Hey, I just saw him at the soup kitchen yelling at Arthur McFly. I'm not surprised. Arthur does the books for his business. What kind of business? That's what the DA is trying to find out. Let's go talk to him. No! Why not? Kid Tannen can tell us where Arthur's hiding. Yeah, well, he can also have us fitted for a Chicago overcoat. Ich habe nicht aufgepasst, weil ich kurz mal die Trophäen wieder gecheckt habe. This subpoena's for Arthur McFly? Have you seen him? We're a few seconds in the soup kitchen, but I think he's gone back into hiding. Brilliant deduction, Einstein. Mhm. You have to deliver a lot of subpoenas? Father's always sending me out to do these dirty jobs. He wants to expose me to different kinds of people. All he's exposed me to is a lot of new curse words. If serving subpoenas is such Ich hatte jetzt auch so ein dirty Portemonnaie aus work, why don't you just Feuerwehrschlauch, say no? Anschnallgurt oder was auch immer. Look, what's the Anschnallgurt. worst thing that can happen to me on this job? You could get shot. Yeah, well, believe me, that's nothing compared to what I'll get if I mouth off to my pop. Any idea where we could find Artie? Not a jot. If only we had a way of tracking him. We'll get that subpoena delivered. My name isn't... Sonny Crockett! Yeah. Oh. Da kannst du mir helfen. Hey, Miss Strickland. Oh, hello, Mr. Crockett. Try not to draw any undue attention my way. I'm on the trail of a hot new scoop, as we in the newspaper business say. What's the scoop? I've heard rumors that something shady is going on at the Sisters of Mercy soup kitchen. It's under new management, you know. And, oh, we mustn't jump to any conclusions. Not till the facts are in. I hope to heaven it is just a rumor. That soup kitchen is the front line in the good fight. If it goes bad, what will happen to the Stay Sober Society? Not to mention all the charitable institutions that depend on me for soup deliveries. What's the Stay Sober Society? You haven't heard of the SSS? They do the most marvelous work, FVFO. taking hopeless drunken bums and turning them into former hopeless drunken bums. I'm one of the founding members. And not to say that I was ever, well, you know. Anyway, we've always met in the cellar of the Sisters of Mercy soup kitchen, but for some reason the new managers don't want us down there, so we're stuck. We've got nowhere to meet. Did you finish the story you interviewed me for? About Carl Sagan? Yes, but those pig-headed editors at the paper rejected it. They said my story was slanted, and that I was glorifying a suspected arsonist. As if their stories aren't always glorifying the criminal vermin that run this town. This whole thing makes me so mad I could spit. Though of course I never would. There's an ordinance against it, and it's so untidy. I know a place where the Stay Sober Society can meet. Oh? Where? You could meet in the Speakeasy, the one that got bombed last Wednesday. Now wouldn't that be poetic irony? But I'm not sure the building is structurally safe. Komm, I reicht got a jetzt. book. Oh? Where? Bett. Kann nur so schlecht laufen hier. What the hell, Matches? You got kiwi all over my socks! Sorry, boss. Get Was? out of here. How about you? Huh?
I'm sitting at a shoe shine booth. You walk up. Either you're here to shine my shoes, or you got a death wish. Which is it? I'm looking for a guy named Arthur McFly. He's my, sort of a relative. Well, he's my employee, and he's very busy today. Since you're Arthur's boss, you know where he is, right? He's at the, office. Where's the office? I forget. Aha. So when do you think Arthur will be leaving the office? When I tell him he can leave the office. Hey, you missed a spot. Isn't that Arthur McFly's hat you're holding? It was McFly's hat. Open Office, let's Now, go. it's my peanut bowl. Could I buy Arthur's hat off you? Could you keep your mind on your work, huh? Shoeshine boy? I'm hanging on to my peanut bowl. Never mind. How's that? Shiny enough? Yeah, that'll do. Kein Fluchen. Stay nearby, though. Okay. I scuff easy. Sollte ich schaffen. Minute. Didn't I see you at the jailhouse, John, with that Carl Sagan rat? I hope you weren't planning on trying to spring him, because I got other plans. Also immer noch keine Ahnung, wo Arthur ist. Ja, ne? Jetzt mal dafür Hinweis. Okay. Ja, okay. True. Ah, ich hätte die Filme besser gucken müssen. Keep an eye on Trixie. That broad's going all squirrely on me. You got it, kid. Well, you're gonna stand there like an okie, or you're gonna shine my shoes? Dürfte nur noch eine optionale Trophäe fehlen, tatsächlich. So, one more thing about that hat. You're testing my patience, boy. Can I have some peanuts? Why not? I'm a magnanimous kind of guy. Go ahead, knock yourself out. Hey, kid! Yeah? What the hell is that? Hey! Spannend. What'd you do? Give me that hat, you lousy crook! Emmett! Alter. Wie ihn ausgetrickst hat in diesen absolut fürchterlichen Animationen. Nobody makes a monkey out of Kid Tannen! Immer wieder. Tritt der in? Fix me up! Ich darf ja nicht fluchen. Where'd you learn how to move like that? Sandlot football. They used to call me the Streak. Get out! Wie bringt uns das jetzt zu Arthur McFly? War ich da schon mal drin, falls er überhaupt rein kann? I'm not so sure I want to stay in a place that welcomes transients. Was sind Transients?
My grandpa may be a little wimpy, but he's got great taste in hats. Mhm. Das kannst du nur fluchend sagen? Ja. Was machen wir denn jetzt? We'll get that subpoena delivered. Warte mal. Wie wär's, wenn ich immer den Hut zeige? Vielleicht weiß sie, was dann Sache ist und wo es hingeht. I don't think it's her style. Hätte ja klappen können. Fahrrad klauen. Nice bike. Huffy? Huffy? I'm not huffy. I'm passionate. Passionate about justice, safety, law and order. Never mind. Ich bin echt permanent zu doof, ne? Was bringt mir denn jetzt der Hut? Kann ich ja... Ups, das wollte ich noch nicht. Zu einem... Was? Zu einem Wohnzeitpunkt im Spiel hat Martin und Beck benutzt, um dessen Besitzer zu finden. Ich bin... Ja. Entschuldigung. Hey, honey, come here for a sec, boy. Hey, boy, can you find the guy who belongs to this hat? Where's he going? Only one way to find out. Huh, déjà vu. Yeah? Who is it? It's McFly! Shh, I know. Hey, Arthur, can you come down a minute? Do I know you? We've got something for you. It's a subscription to the Accountant Weekly. He won't come out if he knows why we're really here. No, right. Ha! I'm not interested. And besides, the boss won't let me leave the room. Sorry. Some other time. What now? I'll give it back to him after I give him the subpoena. Okay. Ja, die Vorladung ja scheinbar noch nicht. Besteht da überhaupt? I need to get this subpoena into Arthur McFly's hands, so young Doc will have the time to help me bust old Doc out of jail. It's me again. Please come down. Why? Ist das jetzt sein Opa? Ja. We've got some important information for you, but we can't yell it. It's private. Then put it in a postcard and send it. I'm stuck up here till the boss tells me I can leave. Sorry. Some other time. Ich hasse dich. Du. Na, ich darf nur nicht. Immer wieder. What now?
Aber jetzt dann weiß ich auch gar nicht It's mehr me so. again. Please come down. Why? I'm your mother's great nephew. You mean my second cousin? Yeah. Glad to know you, but I can't leave this building till the boss says so. He's given strict orders. Some other time. Sorry. Some other time. Da wird Dreieck gedrückt, würde ich sagen, ne? Okay, muss ich nochmal zurück. Komme ich hier überhaupt zurück? Hm. Oh oh. Ich weiß nicht, ob ich denen gerade begegnen darf, um ehrlich zu sein, aber ich werde es einfach mal wagen. Meine Fresse, diese Steuerung. Well, well, look who's back. They say rats always return to the scene of the sinking ship. Get him, Matches. Das ist ja genau das gleiche, aber nochmal. Ist ja bescheuert. Nee, doch nicht. Come down from there, you son of a bitch! Right now! That's an order! Einstein, help! Yeah, lay off! Get away from me, you crazy mutt! Go away, dog. We're busy here. Go on, scram. Hey, where'd he go? You let him get away, idiot! Ups. Ich brauche Edna wahrscheinlich. Edna Krabappel. Hey, Miss Strickland. Oh, hello, Mr. Crockett. Denke, du darfst Try wieder not to fluchen. draw any undue attention my way. I'm on the trail of a hot new scoop. Noch 15 Minuten, glaube ich, oder? I'm sorry about the way Einstein lit into you back there. I don't know what got into him. Well, I hope you've learned to keep him under control. Yeah, I found someone to keep him distracted. Very good. Now let's see if you know your multiplication tables. Sicher, sicher. I got a book. Nee, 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 nee. Ich bin so überfordert die ganze Zeit, ne? Was bräuchte ich denn jetzt noch? Das sind halt, ne? Point-and-Click-Adventure. Ah, ist doch nicht wie bei Walking Dead, was so selbsterklärend ist, sondern so, da muss man doch richtig rätseln und so, und das mag ich nicht. Kann ich hier rein? I don't need to go in there anymore. Nein. Irgendwas, was ihn interessiert, ja. Suppe. Ich bringe ihm Suppe. So ein halbes Broken Sword hier, ja. Ich mag Point-and-Click-Adventures nicht. Genau deswegen. Oh, guck mal, er kommt sogar mit. Things many Menschen together. Hey, Q-Ball. What? The truck just arrived with a fresh shipment of, soup. Soup? Well, this is the regular soup, and this is the special soup. It's called alcohol. Good soup. Special. Ja, die Good Soup. Hey, what are you doing?
I'm spicing up the soup. It's my secret recipe. Listen, this ain't the Savoy, and we ain't here to feed these bozos no fancy soup. The boss has got a business to rebuild, so knock off the goofing and mind your post. All right. Just try the soup. Well? I can see why you want to keep this a secret. Excuse me. You talking to me? Could I have a bowl of soup? We're a soup kitchen. What do you think? What kind of soup is this? It tastes like... Scrolle ribolita? I was gonna say week-old cabbage. Everyone's a critic. Look, all I got to work with is this 2-bit soup in a barrel and spice rack that hadn't been restocked since the Coolidge administration. Zweiter Weltkrieg? Wait a minute. Let's see. Have you tried... Oh. Ja, auf Englisch hat er es ja nicht gesagt, also das ist einfach eine dumme Übersetzung. Salt? Salt? What do you think, it's too bland? Too mild? I didn't put too much pepper in it, did I? I just think it could use a little more salt. No accounting for taste these days. WK1-Auto von Grandpa, ja. Hat den gleichen Vibe. Ist ja schön, dass der jetzt seine Suppe gut macht, aber ich weiß halt nicht, was ich tun soll. Huddle up, Emmett. Huddle? Just listen up for a second. Ich darf wieder fluchen. Any ideas about how to get the hooch? Hooch? The alcohol, Emmett. One might come to the conclusion that the hooch is being hidden in some of those barrels. You're probably right, but which ones? Now, if I could get my hands on some of those barrels, I could weigh them and compare their specific gravity. Specific gravity? Come on, Emmett. Kids' goons aren't gonna let us do an experiment on their barrels. No, I suppose you're right. We'll just have to ask the guy behind the counter. What? Ask him if any of his barrels are filled with illegal moonshine? Get real here. Well, I imagined a modicum of subtlety would be used. Subtlety. Right. We'll score that hooch somehow. I'll keep cogitating. Ja, ist jetzt überhaupt schon Arbeit, also Aufgabe? Today's soup, cabbage. There's no way I'm gonna keep that door open without some help. Passend Hinweis. Da hinten ist die Tür dann zu, wenn er da an das Regal geht, okay. Ich mache mir mal einen Hinweis. Möglich ist in den Suppenfässern auf den... Er sagt nicht. Okay, irgendwie geht's jetzt doch. Okay, ich dachte eigentlich, wir machen jetzt die andere Aufgabe. Aber okay. Nicht in die Koche. Ja, habe ich gemerkt. Wäre hilfreich, wenn die Tür nicht zufallen könnte. Wenn die Tür nicht... Aber jetzt kann man ja erst in die Tür rein, theoretisch. Aber wenn ich ihn... Ich raff gar nichts mehr. Was tust du?
Oh. Aha. Also, ich könnte versuchen, von da hinten halt durchzugehen. What about those barrels? What about them? What kind of soup is that? It's not it's special soup. What's special about it? It's made for grown-ups, kid. A soup for grown-ups? That's right, kid. Be nosy. See where it gets you. Nice rack. Yeah, we got all kinds of culinary enhancements back there. It's kind of blocked off there, isn't it? Yeah, but what can you do? Hm. Pfeife? Pipe. Da steht Pipe auf Englisch. Jesus. Okay, ich kann das auf jeden Fall triggern. Das heißt, ich mache das jetzt mal, wenn halt irgendwie das Ding da an der Seite ist. Aber wie bringe ich ihn nochmal dazu, jetzt nochmal so ein bisschen zu würzen? Würz die Suppe! Von hier aus am besten, ne? Okay, I've got some more ideas about your soup. Do tell. Let's see. Have you tried... Ich nehme jetzt aber nochmal Salz, oder? Es wird wahrscheinlich alles irgendwie dahin führen. Ich nehme Salz. Salt? We already did salt, remember? Oh, right. It could use a bit more, though. Jetzt geht ja alles kaputt da hinten eigentlich, ne? Genau, das war die Kettenreaktion, die ich mir schon gedacht habe. Also dass wir irgendwie noch die Dinger da wegbringen, aber wie? Hm. Apfeleimer, auch gut. Hier war doch irgendwas mit Tür offen halten, ne? Emmett. Yes? Emmett, I can't get into the door over there. Those tables are jamming it shut. The door? So your plan is to just waltz in there and take a barrel of alcohol? No, of course not. That would be stupid, right? I'll say. Still, I'd like to get that door open. I can't do anything from out here. Well, it's a simple matter of physics. A lever, some sort of stop. Let me see what I can come up with. Ja. There's no way I'm gonna keep that door open without some help. Du Affe, jetzt mach irgendwas. Eureka! Was ist los?
What is it, kid? Mind if I look around a bit? No. Ah, jetzt hält er... Ah. Ermittlungserfindung. I hope Doc Jr.'s thingamabob holds out. Na ja, gut, jetzt bleibt es halt auf dem Tisch liegen, ne? Aber wollen wir das? I still think the soup needs more flavor. Ich will gar nicht mehr fragen, was eigentlich. Ah, Miss Strickland. Come for some more soup? Come now, Mr. Donnelly. You know I wouldn't set one foot in this mockery of all that is good and decent if the poor of Hill Valley weren't so dependent on Mr. Tennant's overblown show of generosity. Was that a yes? Just give me the soup before I gag on the hypocrisy. I'll tell the boss you said hello. I'll just bet you will. Edna picked up the barrel of hooch. Now all I have to do is to get it from her somehow. Okay. Sieht das umgekippte Regal nicht. Anscheinend nicht. Hey, Miss Strickland. Oh, hello, Mr. Crockett. I'm afraid I haven't much time. The meeting of the Stay Sober Society is due to begin very soon. Digga. You make hot soup deliveries? It's one of my many small contributions to the good cause. Healthy bodies, healthy souls, or so one hopes. I pick up barrels of hot soup at the kitchen, and I deliver them hither and thither. Hill Valley Orphanage, the St. Francis Xavier Ranch for Unwanted Children, Foggy Mountain Home for the Incurably Insane, Shady Acres Rest Home. Oh, I can barely keep track of them all. It's a very big job. Hey, I can help you deliver soup. I donate a lot of time to charities. Oh? Which ones? The, Mario Brothers. Ah, yes. The Italians do so many good works. Okay. If you'll just fix it so I can pick up the Warum barrel weiß sie of direkt soup. Italiener? Now, hold Was your ist das denn? horses, let's not get over eager. I drive the soup cycle in this town, and I'm not about to turn it over to an upstart. But if you're well connected with the local charitable institutions, Yeah? you can let me know when they're running low on soup. As a matter of fact, I do know a local charity that's running low on soup. Oh, who? Die Mario Brothers. Ja, keine Ahnung, Alter. Mario ist ein italienischer Name und ist rassistisch. Stimmt eigentlich, ne? Lalalala. The Stay Sober Society. Yes, we do generally provide refreshments for the Stay Sober Society, but I'm afraid they may not be able to meet tonight. They haven't got a meeting space. I know a place where the Stay Sober Society can meet. Oh? Where? The Brown residence. You mean Judge Brown's place? Yeah, I happen to be good friends with his son Emmett, and he's told me the judge would love to lend his place out for, you know, good causes like yours. Really? Why, that's the most generous, public-spirited offer I've received in a month of Sundays. Please tell your friend Emmett we accept. And the offer couldn't have come at a better moment. It's almost time for the meeting to begin. You asked me to tell you if one of the local charities is running low on soup. Does somebody need a visit from my soup cycle? The Stay Sober Society. That's right. They'll soon be gathering at the Brown estate, and we haven't provided refreshments. I can't get over the generosity of your friend Emmett, volunteering his father's house for our meeting. Huh? Wait there!
Sonny, what in the name of Thomas Alva Edison do you think you're doing? Don't you get it? You need alcohol to run your drill, right? Those bootleggers at the soup kitchen won't let us get our hands on any of their hooch. But we can get Miss Strickland to pick it up for us and deliver it right to your door. No, out of the question. Why? I can't just let strangers invade my parents' house. What do we know about these people? They're a bunch of really great guys. We don't know that. They're really polite. We don't know that. They're sober. It says so right in the name. Well, okay, but a Pop needs his peace and quiet at the end of the day. This meeting is sure to be too noisy for him. They'll be quiet. You'll be quiet, right? Oh, yes! I play my tambourine very softly. You hear that? Yes, but... But what? But it's still impossible. But I promised Miss Strickland. It means so much to her. The answer is still no. But think of the Stay Sober Society. What'll happen to them? They can all fall off the wagon for all I care. Okay, forget the whole thing. We don't have to test your rocket-powered drill tonight. We don't? No, I'll take the train back to Washington and I'll tell the folks at the office to give the patent to Dr. McCoy. Wait! You will instruct the members of the society to wipe their feet before they come inside. Then you are Emmett Brown. I thought as much. You have such a righteous face. Edna Strickland, I don't know how to thank you for your generosity. Pleased to meet you. The feeling is mutual. Ja, 17. I've got a bad feeling about this. You worry too much, Emmett. Now all we gotta do is serve that subpoena, Pling. and we're off to build your rocket drill. And get my patent. Yeah, your Butter in Schmuggel. patent. Okay, jetzt ist ja die nächste Aufgabe hier. Hilfe mit Unterlagen. Ja, genau, das müssen wir halt immer noch machen. Und da weiß ich halt auch nicht, wie das geht. Gucken wir mal nach. Kid bellt nur und beißt nicht. Okay, verstehe ich nicht. Wie so vieles hier? Wenn ich da jetzt hingehe, dann geht's wieder ab, ne? Ach komm, was soll der Geiz? Dieser verfickte Aufnahme-Fick, den vergesse ich immer, dass der existiert. Auch wenn ich es ein bisschen weird finde, also keine Ahnung, naja gut. Ich hoffe, es funktioniert jetzt, wie ich mir das vorstelle. Hey! Hey! Vielleicht einfach, wenn ich da oben gleich bin. Ziemlich genau wie letztes Mal. Don't make me angry, Schmucko! Get down! What do you think you're doing Ah, up there, get down scrawny here little und runt? so. Get down here right now! Makes Can't sense, get away huh? that easy. Nobody puts So. one I don't over wanna on Kid record them Tannen right and lives now. to tell about it. You're Ja. dead meat! Hey, Einie! Hey, sind schon über 2 Stunden dabei. Crazy mud again. Aber beim Let's Play war das, glaube ich, auch die längste Episode. Fast 3 Stunden. I can't believe you lost him again! Wo ging es denn jetzt eigentlich zu dem Gebiet von ihm? Ich weiß es gar nicht. Da hinten? Ne, da hinten, glaube ich, ne? Hinterm Gefängnis. Hey! Hey! Ich bin so dumm, scheiße.
Nee. Nochmal unschnüffeln lassen. Wäre auch eine Option, ne? You're only making it worse for yourself. The longer... Hey, Einie. Dass wir ein drittes Mal drauf reinfallen. Mann, so ein Look Idiot. out, boss. It's that crazy mud again. Die Zukunft ist zurück und diesmal als Spiel. Ich kann nicht lesen, Alter. 6 Monate nach Back to the Future Part 3 taucht die DeLorean-Zeitmaschine auf mysteriöse Art und Weise wieder in Hill Valley auf. Ohne Fahrer. Martin McFly muss sich erneut auf eine Zeitreise begeben, damit sich das Raumzeitkontinuum nicht für immer auflöst. Ja. Beinhaltet ein exklusives rückblickendes Video mit Blick hinter die Kulissen, inklusive Interview mit Bob Gale und weiteren Personen, die an der Erstellung des Spiels beteiligt waren. Wird eine Internetverbindung benötigt. Ja, okay, das heißt, wenn irgendwann demnächst die Server abgestellt werden, kann man das Video nicht mehr gucken. Grundgültiger, ein spaßiges Abenteuer, das kein Fan verpassen sollte. IGN. Toll geschrieben und mit viel Persönlichkeit. GameSpot. Kann ich durchaus so unterschreiben, ne? Bin ich jetzt gar nicht, ne? Run, Marty. Morty. Nee, Marty. Run, Morty. Der Rübser war nicht gut. Manchmal kann ich auf Kommando rübsen, manchmal nicht. Ich brauche so eine minimale Menge Luft im Bauch. So. Opa. Achso, erstmal klingeln natürlich nochmal. Bei E. Robinson, warum auch immer. What now? Edna. Edna Robinson, ne? Heißt du noch? Nee, keine Ahnung. Ja, zack. What do you think you're doing up there, you scrawny little runt? Get down here right now! It's Kid. Right away, boss. Schon ein bisschen dumm. Ah, Ich kann immer where's rübsen. Kid? Darf ich mir jetzt die Dings einfach in die Hand drücken? Arthur McFly, Yeah? got something for you. Thanks. A subpoena? Gar nichts! Ich halte gar nichts in der To Hand. appear in court and provide evidence in the investigation into... Tannen? Take it back. You Ah, can't jetzt get ist er rid da. of it, Mr. McFly. Once you've been served, it's your duty to report to the court at the earliest possible time. Failure to do so could lead to a warrant for your arrest. Arrest! But Kid'll kill me. Stupid, stupid Artie. Holy cats, what am I gonna do? I suggest you avail yourself to the protection of the court. Oh gosh, oh gosh. Pling, geliefert. Well, we've served the subpoena and gotten a barrel of booze delivered to your house. Looks like we're off to your lab to build your rocket drill. You do have a lab, right? What kind of future patent holder would I be without a lab? Come on. Doc! I'm off to get the rocket drill. Good. Come on, let's go. Time waits for no man. Ausgeliefert. Aus Versehen mein PC gesperrt durch das wilde Drücken. Aber hi. Hi! Are you sure this is gonna work, Emmett? Don't let the ramshackle nature of my laboratory fool you. If all goes according to So, plan, irgendwann kommt we'll gleich soon jetzt be die in letzte possession of the verpassbare most und die ist halt ein bisschen powerful rocket Pupu. fuel known to man. Pupu in der great. Hose. How? Well, it's very simple. This crankshaft induces a powerful direct current into the electrolysis chamber, producing hydrogen, which must be periodically released into the primary distillation barrel. While tending to the hydrogen, we'll also need to regularly sprinkle these shredded protein flakes into this aquarium of tuber bacteria to generate the necessary nitrogen to catalyze the reaction. Cool. Oh, hot! Extremely hot! The temperature of the reaction must be kept at a steady temperature of 623 degrees Kelvin by 1.21 carefully Gigawatt. pumping these bellows. Any questions? Emmett? Why is there a brace of... Ich lade mich jetzt und ich werde mal eben kurz speichern. Achso, das? Hä?
kann nichts drücken, basically. Nein. Ups. Gut, dann halt nicht, I guess. Ich kann nicht manuell speichern. Hä? Steht da aber. Warum ist das so? Ich kann ja nicht mal... Achso, ich kann nur mit dem Stick. Okay. Das ist alles sehr, sehr weird. Ich muss da unten... Ich muss da unten drücken. Oh mein Gott. Sorry, du kannst sie nicht speichern. Deine Mom, Alter. Drunkards gathering on our lawn. Sweet fancy Moses, it's my father! So? So, he doesn't know I'm engaging in acts of scientific exploration in here. He thinks this is where I go to pour through my law books. Oh. You tend to the reaction. I'll try to get rid of him. Tend to the... What? Can't we just start over after he's gone? It's too late. The reaction's already started. Don't worry. I'll try to help you out where I can. But... Emmett? Coming, father! Father! Don't you father me, child. Kann ich jetzt speichern? Ja, sehr gut. So, yo, dann gucken wir mal, was passiert. A room full of lawyers trapped in a burning building. A good start. Das war schon falsch. Alles klar, ich hätte schon direkt anfangen müssen. Gut. Ich kann auch das laden, interessanterweise. Ups. Okay. Oh, maybe your burning passion, father, but it is not mine. Okay. Pling. Ja, wenn man jetzt Pling macht, das war alles richtig. Also hier gibt es verschiedene jetzt Möglichkeiten. Ich muss es jetzt fehlerlos machen. Okay. Mal gucken. Ich kann wohl auch nach jedem Ding hier, oder nach jeder Runde, kann ich glaube ich speichern, ne? Ja. Sehr gut. Das ist, glaube ich, das Aquarium. Excellent. Now twist the valve there. Great. We're about a quarter of the way home. Emmett, get back here. Oops. So, Runde 1 geschafft. Dann kann ich ja jetzt mal speichern hier. Ihn trotzdem über einen separaten Spielstand. Eating you, father, but I wish you would go on a diet. A room full of lawyers trapped in a burning building. A good start. Ist schon dumm, was er da nicht erzählt, wenn man darüber nachdenkt. This may come as a shock to you, Pop, but not everyone wants to be a lawyer. Hä? No idea what kind of pressure I'm under. Ja, was? Galileo's rotations. Do you ever listen to yourself? Was ist das? Ja, okay. Oder musste ich jetzt... Weil der hat ja zwei... Ich hab keine Ahnung. Okay, sehr gut. Was hat er dann erzählt? Oh, ich weiß es nicht mehr. Boah, leck mich doch im Arsch. Ja, okay, ich lade mal neu. Schon ein bisschen dumm. Ich kann übrigens hier im Menü nur mit dem Stick das bedienen. Das ist super komisch. Eating you, father, but I wish you would go on a diet. What do
You call a room full of lawyers trapped in a burning building a good start. May come as a shock to you, Pop, but not everyone wants to be a lawyer. No idea what kind of pressure I'm under. I'm not just another one of your staffers who spins around you like a top. Irgendwann wird das hier sein. Mhm. Halfway there. Emmett! Keep up the good work. Alter, ich habe so keinen Plan, ob das wirklich auch funktioniert hier. Es wurde zwar gesagt, es geht, aber ich habe ein bisschen Angst. Why don't you go feed the ducks, Father? Feed the dogs oder feed the ducks? Galileo's rotations. Do you ever listen to yourself? Trying to spin this argument around to my failings. You don't get to control my life just because you fed and clothed me for 17 years. Ja, okay, auf Englisch ergibt es mehr Sinn. Fett. Also fed. There is a flame inside me that cannot be quelled by your legalistic gobbledygook, Father. What are they feeding you in that school of yours? You look like a skeleton. Das ist keine Info, oder? Pressuring me to be something I'm not. Maybe Drängen? Ach, Pressure aber wahrscheinlich, ne? Pressure me. by lightning. Would that make you happy? Father, why don't you ever listen to me? Das ist alles schon ein bisschen krank hier gerade, was passiert. Almost there. Ich trinke eigentlich noch. Coming, Father. Hm. Who invented fire, Pop? I don't know either, but you can be damn sure it wasn't a lawyer. Really want to vent our dirty laundry in public like this? The hotter you get, the more I know I'm right. Oh, what use is a microorganism for law? Why won't you release me from your unattainable expectations? It isn't food for thought, Pop. It's gruel. Alter. Lawyers are nothing but overblown bags of gas. Name one great thing ever denke- generated by a... So falsch, ne? Oh, ist ja voll dumm, Alter. Prrr. So sieht man Epilepsie-Warnung, wenn du das Pausemenü öffnest. Who invented fire, Pop? I don't know either, but you can be damn sure it wasn't a lawyer. You really want to vent our dirty laundry in public like this? There is a flame inside me that cannot be quelled by your legalistic gobbledygook, Father. Oh, what use is a microorganism for law? Why won't you release me from your unattainable expectations? Ich möchte überlegen, also Duft, ja, da. This isn't food for thought, Pop. It's gruel. Don't you have a release valve on your mouth somewhere? Name one great thing ever generated by a lawyer. I don't know what's eating you, Father. Was ist but denn I think you Generator? go on a diet. Ey, Digga, was ist das denn? Was weiß denn ich? Boah, das ist auch einfach diese bekackte Übersetzung, ne? Oh, ich krieg zu viel. Who invented fire, Pop? I don't know either, but you can be damn sure it wasn't a lawyer. You really want to vent our dirty laundry in public like this? Die Lösung nicht im Guide. Nee, es ist schon immer zufällig, glaube ich. I know I'm right. Also irgendwie jetzt zwar nicht mehr, aber... Use as a microorganism for law. Why won't you release me from your unattainable expectations? Also wahrscheinlich mit jedem Spieldurchlauf, ne? Weil es ist jetzt schon irgendwie immer das gleiche. Gerade Haberschleim. Pressuring me to be something I'm not. So, jetzt kommt wieder der Rätsel hier. Name one great thing ever generated by a lawyer. Ach, ein Generator. Ich bin doof. Okay. Why don't you go feed the ducks, Father? Stop being such a crank. Aw,
What use as a microorganism for long? Renn! I'm afraid we'll have to take this up later, Pop. My soup's about to boil over. What? This isn't over, young man. Whew. Are you okay? You and your dad sounded... It was an argument we should have had a long time ago. We... Wo bleibt Trophäe? Oh! What? Eureka! Now all we gotta do is fuel up the old rocket power drill and you and I can take it and go. But don't you want to test it first? No time. The last train for DC leaves in just a few minutes. All right. You've got to get this baby to the U.S. Patent Office. Exactly. So tell me, Sonny, when can I expect to hear back from the Patent Office? Ich krieg keine Trophäe, ich hab Angst. In about, I'd say... I can't. Huh? Emmett, I'm not from the patent office. I don't understand. I lied to you, but I didn't want to. It was the only way I can get you to trust me. See, there's somebody who's in big trouble. Someone very important to me, to both of us. I can't tell you who, but I need to save him tonight, and I need your invention to do it. I'll get it back to you, I promise. And, Emmett, you're gonna be a great inventor. Wait! Keep the throttle at about 8. Ah, danke. Okay. Ah, Glück gehabt. Okay, das ist die Trophäe. Okay, damit haben wir alle optionalen. Generell geht die Episode jetzt, denke ich mal, nicht mehr so lang. Gar nicht sass, dass hier einfach so mitten in der Stadt einfach so am Rumbohren ist hier. Sonny! You're too late! Too late? But Doc's not supposed to be... Doc! They're moving him to another Do not facility date for your mom. safekeeping! Oh, I better go get a quote from the police chief. Ja, wagon okay. Intercepted. Suspect slain. And they're still after him. How am I gonna rescue him now? Pling. Ah ja, okay. Nee, passt schon. Ja, das hatte ich auch gelesen, dass es manchmal wie bei Autosaves abkackt. Also das ist ja nicht so schlimm, glaube ich, weil der Autosave trotzdem da ist, aber... Wie schnell das gerade aber auch abgekackt ist, ey. Glückwunsch. Jetzt dauert es mal wieder sehr lang, ne?
Gott, jetzt habe ich ein bisschen Angst tatsächlich. Ah, cooler Ladescreen hier. Das ist gut. 88 Meilen die Stunde. Oh nö, Alter. Warte mal. Ist es jetzt der, was geladen hat? Oh, Jesus, no, Alter. Natürlich muss es hier abkacken, ne? Natürlich. Wo auch sonst. Fire, Pop? I don't know either, but you can be damn sure it wasn't a lawyer. You really want to vent our dirty laundry in public like this? Loving it. Na gut, jetzt darf ich theoretisch einen Fehler machen. Na gut, jetzt weiß ich, was ist zumindest. What use as a microorganism for law? Why won't you release me from your unattainable expectations? This isn't food for thought, Pop. It's gruel. I have no idea what kind of pressure I'm under. Name one great thing ever generated by a lawyer. How many times do I have to prove myself to you before I can shake your overbearing criticisms? Shake? Was ist denn shaken? Naja, füttern am ehesten, ne? Such a crank! But you always scatter condescension my way. I'm afraid we'll have to take this up later, Pop. My soup's about to boil over. What? This isn't over, young man. Whew. Are you okay? You and your dad. Bisschen Pupu, dass ich das jetzt hier nicht. Ich kann nicht speichern, ne? Dass ich jetzt das alles mir nochmal angucken muss. What? Eureka! Now all we gotta do is fuel up the old rocket power drill and you and I can take it and go. Leon. But don't you want to test it first? No time. The last train for DC leaves in just a few minutes. Weißt du noch, welches Game keine Achievements hatte? Rayman? Exactly. So tell me, Sonny, when can I expect to hear back from the patent office? Hier wird mal eine andere Option. Oh, in about. Auch wenn es nichts ändert. Was noch? I can't. Huh? Emmett, I'm not from the patent office. Warum kann ich das nicht skippen? I don't understand. I lied to you, but I didn't want to. It was the only way I can get you to trust me. See, there's somebody who's in big trouble. Someone very important to me, to both of us. I can't tell you who, but I need to save him tonight, and I need your invention to do it. Bin wieder weg. Tschüss. Spider-Man 2 hat jetzt welche. I'll get it back to you. I Noch mal promise. trinken, ne? And Emmett, you're gonna be a great inventor. Wait! Keep the throttle at about 8. Ich hab Angst. Kann ich jetzt mal irgendwie speichern hier? Wahrscheinlich nicht, ne? Ach Mann, das ist doch Pupu hier. Scheiße, ich hab echt Angst. Dass es jetzt aber wieder abstürzt hier. Okay, Doc, I got the drill. Now let's get you out of here. Come on, start. You're too late! Too late! The Doc's not supposed to be... Doc! There
I'm moving him to another facility for safekeeping. Oh, I better go get a quote from the police chief. Paddy wagon intercepted, suspect slain, and they're still after him. But how am I gonna rescue him now? Ja, okay, jetzt hat's funktioniert. Jesus. Da war auch gerade ein Autosave, also alles gut. Okay, hi. At least the rocket part came out of this in one piece. Alter, ich baue mir jetzt ein fettes Gerät hier, Alter. Let's fucking go. Alright, I'm coming, Doc. Ich wette, das ist nicht der einzige Crash, den wir sehen werden im Laufe des Projekts. Defeat Mysterio damage less and in one punch. Must delete entire game if failed. Okay. Das ist ein Bait. Man kann gar keinen Schaden nehmen. Ah. Marty! You're still in danger, Doc. I've got to get you out of here. What's that? I said you're still in danger. Never mind, never mind. Get me out of here and we'll talk later. Okay. Hi, Kid. What's he doing here? Oh. Keys. The window's shut tight. Ja, dann brecht er jetzt mal ein, ne? Das funktioniert nicht. Why on earth would I want to whack that with a tire iron? Ja, warum denn nicht? Okay. Ja. Das dann mal daran wahrscheinlich. Der Reifen mal schön geschmeidig verbissen kann. Da habe ich sogar noch irgendeine Platte mit abgestaubt. Because why not? Radkappe. It's a hubcap. Danke. Ja, ne? Schneide ich damit jetzt auf? I Nee. don't think throwing the hubcap at that would do any good. Aber was soll ich sonst machen? Antenne. I don't think throwing the hubcap at that would do any good. Ich wollte mich auch eigentlich nur angucken. Okay, ich kann mit der Antenne auf jeden Fall den Schlüssel dann wahrscheinlich grabben. Dann mache ich jetzt mit der Radkappe. Ja, irgendwann wird es dann halt bei mir geben, aber ich warte erstmal noch lieber, falls da noch was gefixt werden muss. Bist du wieder meine Welt. Sehr gut. I don't think so. I don't think so too. Heckscheibe. Maybe not. I don't think throwing the hubcap at that would do any good. Weiß nicht mehr, was ich mit der Heckscheibe hab. The keys are on the dashboard, but I can't reach them. You need a protraction appurtenance. What? A reach extender. Tannen's driving the truck. Den Knie beugen. Tannen? That Oof. explains a lot. I'll be back. I'll wait right here.
True. Das kann ich bei der Radkappe machen. Alter. Ich brauche einen Hinweis. Ja, das habe ich schon verstanden. Das ist auch alles, was ich habe. Noch ein Hinweis. Ich kann ja nicht einfach hier... Kann ich doch. Kann ich nicht. No good. The window's shut. Sag es nicht, mein Freund. Ah, jetzt habe ich. Okay. Okay. Ja, warte, ich muss sowieso auf die andere Seite, ne? Also es war einmal jetzt quasi Interaktion mit der Antenne da notwendig, damit ich jetzt Doc wahrscheinlich sagen kann, dass er mal was tun soll für sein Geld. Na gut. Not sure what that... I need a distraction. Leave it to me! Hey, driver! You're driving too fast! You're driving too fast. Watch how you take those curves! I object to your tone of voice! And I find this seat distinctly uncomfortable! Do you have a pillow I can sit on? Hey, I'm talking to you, driver! Don't ignore me! You! Phew. Thanks, Doc. I guess that's why they call you the Streak. How did you know that? I have my sources. Dass er so gar nichts gegen mich hier tut. Stand back, Doc. Marty! Ah! Wie er da aussieht. Eat lead, Sagan! Ow! Son of a bitch! Easy game. So, und jetzt Ketten erschießen. Gar kein Problem. Oder die Ketten zerschießen. Oh! This is a rescue! That's the idea. Halt an und die sterben. Schon so, ne? Tritt aufs Gas. The throttle. Oh! Natürlich. Und die spielen E.T. Doc, are you okay? I'm fine. But I wonder what sorts of bizarre repercussions my younger self's invention of a flying bicycle will have on the timeline. Did you know that would happen? I had a suspicion. I never could keep those rockets from exploding. So, what do we do now? Now we get back to 1986 before our interactions with the past inevitably cascade into a calamitous future. Where'd you leave Einstein? Doc? He's not in the pound, is he? No, but I think we've got bigger problems right now. Great Scott! Kling. Man sieht immer noch das Bild da links.
Bling! Ein Fahrrad für 2. What's happening? I don't know. We'll have to be careful not to run into ourselves. Hey, fellas. All right, McFly. Let's go see the boss. History says Tanner will be arrested by a rookie cop by the name of Danny Parker. I fear that nothing will save Hill Valley from descending into the fires of chaos and corruption. Nothing is over until Kid Tannen says it's over. Schnappt Tannen. Get Tannen. Christopher Lloyd, cool. Ja, sonst glaube ich keiner. German Cast. Ja, Emmett Brown, Bernd Vollbrecht dürfte auf jeden Fall die richtige Stimme auch sein. Ach ja, der Alan Silvestri Soundtrack. Der kann schon was, der kann schon was. Ja, cool, dass es jetzt doch noch geklappt hat, dass es nicht der Absturz jetzt das Ende von allem war. In der nächsten Episode gibt es übrigens mehr verpassbare Trophäen, habe ich schon gesehen. Reichen die 2 Kniebeugen? Ja. Absolut. Okay, Leute. Aber dann war es das ja schon für heute. Also was heißt schon, ne? Ich habe damit ja ungefähr gerechnet. Gucken wir gleich noch mal kurz in die Trophäenliste. Wahrscheinlich Wolf Among Us 2. Das ist eine gute Frage. Es hat noch kein Release-Date, soweit ich das weiß. Und jetzt so ist schon seit einem Monat draußen. Oh. Schnappten, da sind irgendwie interessante Bilder hier. Interessanter Artstyle. Outer Time. Double Visions. Das ist noch auf Englisch. Burger Brown ist natürlich auch mies übersetzt, weil auf Englisch heißt das Citizen Brown. Was ja eine schöne Anspielung an Citizen Kane ist. Get Tannen. Es ist an der Zeit. It's about time. Naja. Naja, gut, ne? Gucken wir mal. So, hier, Trophäen. 20%, das ist doch die perfekte Zahl, ne? 20, 40, 60, 80, 100. Guck mal, die Platin-Trophäe hat die Form einer Platin-Trophäe. Ein Fahrrad für 2. So, alles natürlich hier Story-Achievements, gar kein Problem. Eine plausible Erklärung kann man übersehen. Treibstoffmeister ist halt mies. Jetzt haben wir relativ viele geschafft hier. Ich hätte es aber verkackt, wenn ich nicht neu gestartet hätte. Ja, gucken, was ist denn hier so low-prozentig sonst noch so? Oh Gott. Jeden Strafpunkt im Spiel erhalten. Das klingt ja nach, als wenn ich jetzt schon irgendwas verkackt habe dafür. Ich informiere mich mal. Okay. Ein Eigenkuchen angeboten. Zeitige Reise, möglichst wenig Reise ins Labor gelangt. Wir kriegen das schon hin, irgendwie. Konvention mit einem Kaktus. Aha. Jeden auf der Expo auf Band aufgenommen. Oh Gott, das klingt nach Arbeit. Aber gut, hat ja bei der ersten Episode schon mal gut geklappt. So, jetzt muss ich natürlich hier ganz wichtige Dinge tun. Trophäen vergleichen. Wo ist mein Vater? Da ist er. Hä? Zuletzt online vor 3 Tagen. Wer hat den Account meines Vaters gehackt? Okay, mein Vater hat es noch bis in die Vergangenheit geschafft. Und das Buch gefunden. Oh, guck mal, er hat sogar die optionale Trophäe hier gefunden. Er hat sogar zweimal mit dem Bild interagiert. Und dann war es das halt, ne? Was ist denn mit... Moment, den muss ich gerade mal auf den
Wobei, das mache ich jetzt vielleicht nicht. Mein Vater war vor 3 Tagen online, wie geht das denn? Oder hat jetzt irgendwie vielleicht, mein Vater hat ja seine Konsole, verkauft. Vielleicht hat einfach der die jetzt übernommen hat, einfach den Account übernommen. Ich glaube, mein Vater hat die zurückgesetzt vorher. Das Banner wurde wohl vor 17 Stunden gefinisht. Aha. Gibt doch Platin, ja. Und im Trailer von Februar 2020 sagen die, dass eine Erscheinung 2023 ist. Naja. Wird wohl nix, ne? Naja, gut, ne? Ja, dann beende ich jetzt auch schon mal die YouTube-Aufnahme, mal ganz frech, und würde sagen, ich mache gleich noch Kniebeugen, aber dann war es auch schon für heute. Ja, schön. Die längste Episode haben wir hinter uns. Sage ich jetzt einfach mal. Die erste. Ich hab Bock. Ich habe einfach Bock, das wieder zu spielen. Bürger Brown wird witzig. Ich erinnere mich grob. Ich auch Bock. Ist ein gutes Spiel, ist unterschätzt irgendwie. Naja, so im Telltale-Katalog. Wochenplan halb. Ach ja, stimmt. Ich muss noch mir überlegen, also der Wochenplan ist eigentlich schon fertig, weil ich muss mir noch überlegen, welches 1 Stunde in ich mache. Da muss ich nochmal eine Idee finden. Werde ich mir überlegen, vielleicht Worms zu machen. Weil, naja, warum nicht? Mario Party 3 ist es nicht. Dann klaue ich da zwar deine 1 Stunde in, aber ist ja eigentlich egal. Ich dann auch ein bisschen den Singleplayer spiele. Und dann demnächst holen wir endlich mal Multiplayer und dann kann ich spielen, auch wenn ich keinen Bock drauf habe. Mit Kreis kann man Gespräche überspringen, steht da gerade in dem Trophäenleitfaden. Das ist ja nett. Naja, gut. YouTube, tschüss. Stream geht es noch weiter. Ich breche mir jetzt noch die Beine. Habe ich Bock drauf. Tschüss!